อนนี้สกอตเริ่มบันทึกเลยนะคะ So now this becomes a pure communication in the omnipresent power, the first sound, the original sound wave, the original source energy. ตอนนี้การสื่อสารทางตรงก็คือขึ้นแล้วในสนามพลังงานของคิวนะคะซึ่งเป็นเสียงแรกเสียงต้นกำเนิดของพระผู้สร้างนั่นเอง Shantiel and Tonaltiel and Dantiam and Lamtiam that remove secondary implants are not the only beings involved assisting each one of you on this journey. ไม่ได้มีเฉพาะชอนจิลโทนูเทียกับดอนเทียมแบมเทียมนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ remove secondary implant ให้กับพวกเรา Many other galactic alliance personnel trained like they are help each one of you. So there is a male and a female assigned to each one of you to help you go on this journey. Not worry about a primary implant because it'll be remain turned off. ยังมีเจ้าหน้าที่ของการแลกเด็กหลายคนที่รับการฝึกมาอย่างดีเหมือนกับชอนจิลโทนูทิลดอนเทียมแลมเทียมที่จะเข้ามาช่วยพวกเราและไม่ต้องกังวลนะคะตอนนี้ตัว primary implant กำลังถูกปิดให้อยู่ This is one of the reasons that we have to work with people from other worlds that were never born on Earth because they can keep primary implants turned off. So when you go on these journeys, you can gain the most benefit. นี่คือเหตุผลนะคะว่าทำไมเราในการทำงานออกเดินนี้ครั้งนี้เราเลยต้องใช้ให้เพื่อนของเราต่างดาวต่างมิติที่อยู่นอกโลกเป็นเข้ามาช่วยเหลือพวกเราเพื่อเราได้ประโยชน์สูงสุด It is on the group journeys that we go the farthest out in the multidimensional creation to awaken all the stuff you've been made to forget. We go into the higher worlds to help you co-create new ways of changing things. ในการออกกรุ๊ปเจอร์นี่นะคะเราจะเดินทางกันไปได้ไกลที่สุดเลยนะคะไปยังเหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปเพื่อให้พวกเราช่วยในการเปลี่ยนแปลงโลกทั้งหมดนะคะ And to do that, you cannot go on this journey with your eyes open. You guys are not developed to the point to where you can keep your eyes open and leave your body. If any of you can do that, go ahead, but I wouldn't recommend it. ตอนนี้นะคะคุณสกอตแนะนำให้พวกเราหลับตานะคะเพื่อจะออกเจอร์นี่ไปเพราะพวกเรายังไม่ได้รับการฝึกถึงขั้นที่ว่าเราสามารถลืมตาแล้วจะออกเจอร์นี่ไปที่ต่างๆได้แต่ถ้าเกิดใครสามารถทำได้ก็ลืมตาทำได้ก็ทำได้เลยนะคะ I tell this to you for your benefit, not mine. ที่สกอตพูดก็เพื่อประโยชน์ของพวกเราเองทุกคนไม่ใช่เพื่อสกอต People should be calm and sitting still. They're going to have to put their body to sleep like they do every night, except you're going to hear my voice, which means you're going to leave your body and go on the journey consciously. ทุกคนควรจะอยู่ในความสงบอารมณ์สงบนะคะเหมือนตอนที่เวลาที่เรากำลังจะหลับนะคะเหมือนกับที่เราหลับตอนกลางคืนเพื่อให้เราได้หลังจากนั้นเราจะได้มีออกเจอร์นี่และมีสติรับรู้ในการออกเจอร์นี่ This journey, these journeys are not about removing implants. This is far beyond that. เจอร์นี่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเอา secondary implant ออกนะคะเราจะไปไกลกันกว่านั้น Some of you may or may not have had that done. It will be helpful if you do at some point. But you'll get the benefit from going on the journey. You'll meet with beings who do this and they can help you do that whether you go one-on-one with me or not. สำหรับบางคนที่ยังไม่ได้รับการเอา secondary implant ออกนะคะในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะในวันหนึ่งนะคะก็มีอิงต่างๆที่ร่วมออกเจอร์นี่กับพวกเรานี่แหละจะเข้ามาช่วยพวกเราเอง First, I would like you all to know that every one of you knows how to leave your body and travel the multiverse, even if you've been terrorized and made to forget all about this. สิ่งที่สกอตอยากจะบอกพวกเราทุกคนนะคะว่าเราทุกคนเนี่ยมีความสามารถในการที่จะให้ร่างกายเราหลับแล้วเราออกนอกร่างกายเพื่อไปมีประสบการณ์ถึงแม้ว่าเราจะมีความกลัวต่างๆมากมายหรือจำอะไรกันไม่ได้แต่เราก็ทำแบบนั้นกันทุกคืน The abilities of the Atma are never destroyed and they cannot be harmed. Atmas cannot be injured, but they can have energies put around them that can keep them unconscious and afraid from doing what they once knew how to do. This is what we've endeavored to remove so you can go on these journeys in a more beneficial way. ความสามารถของ Atma จะไม่มีอะไรมาทำลายได้นะคะแต่ว่าสนามพลังงานรอบๆ Atma ตรงนั้นล่ะค่ะที่จะทำให้ Atma เนี่ยลืมเลือนความสามารถต่างๆไปแต่ว่าในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ทุกคนน่ะจดจำได้และนำความสามารถกลับมา Every one of you are masters at putting your body to sleep. It's a very complex process.
You have to control the pineal gland to secrete serotonin, which makes melatonin, which puts the body on automatic while you leave every single night. เราทุกคนเป็นมาสเตอร์ของตัวเองนะคะเพราะว่าเรารู้วิธีการที่เวลากลางคืนเราจะต้องส่งคำสั่งไปที่พายนิวกลานเพื่อลดเซโรโทนินเพื่อเพิ่มเมลาโทนินให้ร่างกายเราหลับแล้วก็ออกเจอร์นี่ได้นี่คือความสามารถเพราะมันเป็นความซับซ้อนในการทำงานแต่พวกเราก็ทำกันเป็นทุกคืนอยู่แล้ว Make no mistake about it, you all leave your bodies every single night when that body is asleep. อย่าลืมนะคะว่าเราทุกคนทิ้งร่างกายไว้ทุกคืนเวลาที่เราหลับ This is because you are not now, nor have you ever been a physical body. You run them, but you aren't them. เพราะว่าเราไม่เคยเป็นตัวตนร่างกายของเราไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงเลยนะคะแต่ว่าคือแอตมาเป็นตัวตนที่แท้จริงเรามีร่างกายนี้เพื่อให้มามีประสบการณ์ Knowing what it is you look like that is an Atma, that is not made of atoms and molecules and nuclear energy, is the first step to recovering who you are. ขั้นตอนเริ่มต้นนะคะเราควรจะต้องเข้าใจก่อนว่าแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ใช่เป็นพลังงานอะตอมโมเลกุลหรือใดๆเลยนะคะ Every one of you have the right to recover who you are. After all, it is you. เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รู้จดจับตัวตนที่แท้จริงของเราได้เพราะนี่คือตัวเรา Every one of you is more ancient than you can possibly imagine. เราทุกคนคืออายุมากเก่าแก่ดึกดำบรรพ์กันเกินกว่าที่เราจะจินตนาการถึง Before we begin, although we already have, I want to ask you all a question, and it's not about the physical body. How old are you? ก่อนที่เราจะเริ่มต้นการเดินทางนะคะสก็อยากจะถามทุกคนที่ไม่ได้ถามร่างกายนี้นะคะถามว่าเราอายุที่แท้จริงเท่าไหร่แล้ว You are a spherical energy being. You always have been. And it looks just like what's on the front cover of the Emerald Doorway book. Identical. เราคือเป็นพลังงานทรงกลมนะคะที่เหมือนอยู่บนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway เป็นแบบเหมือนอย่างนั้นทุกประการ It's very beautiful what we are. We're just like the source itself, just smaller. ตัวตนที่แท้จริงของพวกเรานี่สวยงามมากนะคะเหมือนกับพระผู้สร้างเลยเพียงแต่มีขนาดเล็กกว่า It's something you all need to know before we go on this journey. เราทุกคนจะต้องรู้นะคะก่อนที่เราจะออกเจอนี้กัน You, every one of you, were at the beginning of creation with the source itself as an individual Atma before the lower worlds of time and space were even built. เราทุกคนนะคะก็คือแอตมาอยู่กับพระผู้สร้างกันนะคะตั้งแต่ก่อนที่จะมีการสร้างโลก worlds How important do you think this is to know this? มันสำคัญมากนะคะถ้าเกิดว่าเราควรจะรู้ในจุดตรงนี้กันก่อน The only reason you forgot it is because you were terrorized against your will to forget it. That's all over now. เพราะว่าสิ่งที่พวกเราลืมไปก็คือมันเกิดจากความกลัวต่างๆนะคะซึ่งตอนนี้เรื่องความกลัวต่างๆนั้นมันจบไปแล้ว Every one of you had the courage to come forward to go on this journey when all your fellows on earth have not yet had the courage awakened to do this. And you have to have that courage to override primary and secondary implants that you have and your subconscious mind. เพราะพวกเราทุกคนนะคะมีความกล้าหาญเลยมาออกเจอร์นี่กันวันนี้ได้ซึ่งคนส่วนใหญ่บนโลกยังไม่มีความกล้าที่จะมาออกเจอร์นี่ครั้งนี้ได้พวกเราเองมีความกล้าทั้งที่รู้ว่ามีตัว subconscious มี sub มีจิตใต้สำนึกแล้วก็มีตัว secondary implant กับ primary implant คอยกระตุ้นอยู่แต่พวกเราก็ไม่กลัว Of course, this means that you've always had the ability to have mastery over anything of a negative nature in the lower worlds. หมายความว่าพวกเราทุกคนนะคะในแบบของ Atma เราสามารถจะเอาชนะพลังงานลบทุกอย่างได้ใน lower worlds. When something can be placed in your energy field that surrounds the Atma that makes you doubt and fear that you know this, that's when people become unaware and afraid to remember. เมื่อมีบางอย่างนะคะมาถูกใส่อยู่ในสนามพลังงานของพวกเราทำให้เราเกิดความการกลัวและจำอะไรกันไม่ได้นี่คือเหตุผลนะคะที่ทำให้เราเกิดจำอะไรไม่ได้ What we call the many teardrops and the many layers of higher faculties that surround the white core of your being, many of them are just dormant or turned off, and this was done before you were ever implanted and forced to be in a body with no memory on planet Earth. หยดน้ำหลายๆหยดนะคะในแถบสีต่างๆในแอตมาของเราเนี่ยหลายๆหยดถูกปิดไปตั้งแต่ก่อนที่พวกเราจะถูกฝังอิมแพลนและก่อนที่พวกเราจะมาเกิดยังโลกใบนี้ And this journeys are help you wake up all those higher faculties so that you can remember the fullness of who and what you are and become a trustworthy co-creator with the source behind all life.
การออกเจอร์นี่ในครั้งนี้นะคะก็จะช่วยทุกคนได้นำความสามารถของทุกคนกลับคืนมาและให้กลับไปเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างได้อย่างน่าเชื่อใจ because this is in fact your destiny. เพราะจริงๆแล้วนี่คือเป็นจุดหมายปลายทางของทุกคน People have been asking for billions of years on many worlds, why do I exist? Because they've been made to forget it. There is only one answer. หลายบีอิงนะคะในทุกโลกทุกมิติเลยมักจะถามตัวที่ไปเป็นพันล้านปีถามว่าเราดำรงอยู่เพื่ออะไรนะคะเรามีเพียงคำตอบเดียว It's my privilege to have discovered all this long before any of you, but then it becomes my responsibility and my motivation naturally to share it with you to help it be recovered in you. แล้วสกอตเองนะคะได้มีโอกาสได้ตื่นรู้และจดจำตัวเองได้ก่อนใครเนี่ยนะคะก็เลยเป็นโอกาสที่จะมานำประสบการณ์กับเรื่องราวต่างๆนะมาให้ทุกคนมาช่วยทุกคนนะให้ตื่นรู้และจดจำตัวเองได้ Just like the removal of secondary implants, this work begins out in space. We're about to go there. Someone else is coming in. We're about to go there. เหมือนกับการทำเอา secondary implant ออกนะคะเราต้องทำกันที่นอกโลกซึ่งตอนนี้เราก็จะออกไปนอกโลกเหมือนกัน Let's just make sure the mic. Okay, the last person. Okay, got it. Okay. So with our numbers up a little bit then. Good. Yes, total now we are 32, correct. Good. Okay, excellent. And the mic is off. Okay. That's fine. It's not interrupting anything. We have to be flexible in this regard because it's so beneficial for people. เราอาจจะอารมณ์ร่วยกันได้นะคะเพราะว่าทุกอย่างที่ทำไปก็เพื่อประโยชน์ของทุกคน You all know that this has to take place out in the pure you outside of Earth's negatively impacted atmosphere. This is required. ทุกคนรู้นะคะว่าในการออกเจอร์นี่กันเนี่ยเราทุกคนจะต้องทำออกไปที่นอกบรรยากาศโลกนะคะที่เต็มไปด้วยพลังงานลบ What you're going to discover in time, every one of you, is it's more natural for you to be an Atma and fly around the universe and know stuff than it is to be stuck in the illusion you're a body on Earth. เราทุกคนใน Atma เราควรจะรู้นะคะว่าเราจะสามารถเดินทางไปในท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆได้โดยที่ไม่มาติดกับดักอยู่เข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นตัวตนที่แท้จริง I must say this again, you are not now, nor have you ever been, a physical body. ไม่ว่าตอนนี้หรือตอนไหนหรือก่อนหน้านี้นะคะเราตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ใช่ร่างกายเลย When the inner ear and inner eye of the Atma is open, you can hear and see the sound coming from the upper worlds, even out in space. เมื่อตาเราเรียกว่าเป็นตาในกับตาในของเราเนี่ยนะคะก็คืออยู่ที่ Atma เปิดขึ้นเราก็คือจะได้ยินเสียงและเห็นแสงต่างๆ When I first journeyed beyond the void into the upper realities, I went there with one clear purpose. ตอนที่สกอตก้าวข้ามดินแดนของความว่างขึ้นไปนะคะไปที่ upper worlds มีเพียงจุดประสงค์เดียวนะคะที่ชัดเจน That was to co-creatively give back what I learned over billions of years to help change things. I went there to give back, not to take. นั่นคือสิ่งที่สกอตจะนำสิ่งต่างๆที่ได้เรียนรู้มาเป็นพันล้านปีนะคะให้กลับไปสู่ข้างบนนั้นโดยที่ไม่ต้องการสิ่งใดๆจากข้างบนนั้น When I first met Sat Nam, the master guiding being of the Atma plane above the void, I walked with him side by side as a friend. I didn't put him on a pedestal and worship him. เมื่อครั้งแรกที่สกอตได้รู้จักกับซัตนามนะคะสกอตก็คือเดินเคียงข้างกับซัตนามนะคะไม่ได้เอาซัตนามขึ้นแท่นบูชาหรือกราบไหว้บูชาแต่เป็นเพื่อนกัน If you want to put a super being on a higher world on a plane and worship them as God, they'll appear as giant beings with a big booming voice, but you won't gain anything. ถ้าเกิดว่าเราไปเคารพบูชาบีอิงต่างๆที่มีรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็มีดูฟังเสียงดูเป็นมีอำนาจต่างๆนะคะถ้าเราไปบูชาบีอิงต่างๆเหล่านี้เราจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย Real master teachers, most of whom have never been on this planet, do not allow themselves to be put on a pedestal to be worshipped. They like people to respect them and each other. Master Being ที่ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้นะคะพวกเขาไม่ต้องการให้ใครไปเคารพบูชากราบไหว้เขาขึ้นแท่นบูชานะคะเขาต้องการให้เราเคารพและก็เคารพในกันและกันนะคะ When people for any reason stop respecting the hue, the source that comes through this work, they are doing a disservice to themselves, not to me. เวลาที่เรามีการ
เรียนรู้ที่จะเคารพในกันและกันนะคะพลังงานของฮิวก็คือจะส่งผ่านทุกคนเลยนะคะไม่ได้ส่งผ่านจากสกอต And all I say to that is that the hue will teach them better. ไม่ว่าใครอะไรทำบนโลกนะคะทุกอย่างฮิวนี่แหละก็คือจะเป็นคนสอนทุกคนเอง It teaches all of us, including me, even Torellian, the same way. ฮิวสอนทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นสกอตหรือว่าทอร์เรียนสอนทุกคนเลยเมื่อทุกคนทำอะไรที่ไม่ได้เคารพกัน The omnipresent living power is a kind of teacher. It's not an individual. And it will just support all life and let them destroy themselves, think good, think bad, create both, until they get to a point where you show them the source that you are interested in returning home. And then everything changes. พลังงานการดำรงอยู่ของพระผู้สร้างนะคะเป็นพลังงานที่ทุกคนใช้ในการสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราสร้างสรรค์จนถึงจุดหนึ่งแล้วนะคะเราจะรู้ว่าเราต้องการที่จะมาช่วยเปลี่ยนแปลงการสร้างสรรค์กับพระผู้สร้างได้อย่างไร We all have one purpose for waking up, for running bodies, going unconscious and then being recovered. And this is to become a co-creator with the source, which means we have to return with the idea that our unique nature can be added into that source to improve things. เรามีจุดประสงค์เดียวนะคะก็คือว่าเรานำประสบการณ์ต่างๆของเราเนี่ยนะคะเพื่อเรียนรู้แล้วก็กลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริงเพื่อที่จะร่วมสร้างสรรค์กับพระผู้สร้างด้วยจุดประสงค์ของเพื่อประโยชน์ของทุกสรรพสิ่ง I'm going to send out the hue in a very special way. So it's not just my vocal cords you're hearing, because my body's asleep right now in the trance state. I'm already up in space speaking with you telepathically, even though you hear my vocal cords. สกอตจะส่งฮิวนะคะให้ไปแล้วแม้ว่าเราจะได้ยินเสียงของสกอตเนี่ยออกมาจากกล่องเสียงของสกอตแต่จริงๆแล้วสกอตร่างกายของสกอตก็คืออยู่ในภาวะทรานส์แล้วตอนนี้สกอตเองก็อยู่ในนอกโลกในอวกาศแล้วนะคะแล้วก็คุยกับทุกคนสื่อสารกันทางจิต Divine love, what it really is respect for all Atmas, for all beings. ความรักของ พลังอำนาจศักดิ์สิทธิ์นะคะก็คือว่ารักและเคารพในทุกสรรพสิ่ง People on Earth need to learn how to respect all beings, animals, plants, ground, mountains, water, air, all of it, because the hue moves through all of it. เราทุกคนบนโลกจะต้องเรียนรู้ที่จะรักในทุกคนนะคะคนสัตว์สิ่งของต้นไม้พื้นแผ่นดินหรือสิ่งต่างๆนะคะเพราะทุกอย่างฮิวส่งพลังงานผ่านทุกสรรพสิ่ง For beings to expect to have total freedom recovered, there's total responsibility that goes along with it. สำหรับbeing ที่เราตื่นรู้แล้วเนี่ยนะคะเมื่อเรายิ่งตื่นรู้มากความรับผิดชอบมากก็จะยิ่งตามขึ้นไปด้วย The nature is when you wake up who you really are, your desire naturally becomes to serve not only yourself for your benefit, but all life, not just life on earth, all life. เมื่อเราตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะรู้เลยว่าเราจะทำหน้าที่ไม่ใช่เฉพาะประโยชน์เพื่อตัวเราเองนะคะแต่เพื่อประโยชน์กับทุกสิ่งไม่ใช่เฉพาะบนโลกนี้แต่เพื่อทุกสิ่งทุกดวงดาวทุกมิติ This true nature you really are cannot be denied. Everybody knows it. I can't teach it to you. It's already dwelling in you. Just needs to be awakened. ธรรมชาติตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยจริงๆแล้วสกอตไม่ต้องสอนนะคะเพราะทุกอย่างอยู่ในตัวตนของแต่ละคนทุกคนแล้วไม่ต้องมีการสอนเลย There are two elements of the primordial source behind all life that help wake up sleeping people, break the illusion of amnesia, the sound and the light of the hue. เสียงและแสงของพลังงานของฮิวเนี่ยนะคะที่จะให้ปลุกทุกคนให้ตื่นรู้จากมายาต่างๆ It knows what it's doing. พลังงานของฮิวรู้ว่าจะต้องกำลังทำอะไร I do not work with mediums. I do not work with psychic energies. Nor does anybody outside of this planet. Medium comes from the term of people who think they're channeling other beings through them. I do not do that. Touchstone doesn't do that. Satnam doesn't do that. None of them channel other beings through themselves. They work co-creatively with each other as whole autonomous beings. ในการทำงานตรงนี้นะคะสกอตซัดนามทอร์เรียนหรือบีอิงต่างๆเนี่ยเราจะไม่เรียกว่าเราจะไม่ใช้ร่างกายของใครเพื่อสื่อสารผ่านใครนะคะเหมือนกับที่เรียกว่าเป็น channeler เราจะไม่ทำงานแบบนั้นเลย I am not criticizing psychics or mediums or anything else. It's just that on Earth they aren't really quite aware that they are this Atma that has much greater potential than they're aware of right now. คือสกอตไม่ได้กล่าวว่าใครใดๆเลยนะคะเหมือนกับการที่เป็นร่างทรงที่ให้คนอื่นเข้ามาใช้ร่างตัวเองเพื่อสื่อสารผ่านแต่ว่าจริงๆแล้วอัตมาน่ะมีความสามารถมากกว่าตรงนี้มากๆเลย
Somebody just dropped off. The way the hue works with each individual when you first cross paths with it in this lifetime on earth is it begins to encourage you to return home. เมื่อฮิวนะคะได้เข้ามาเชื่อมต่อกับใครกับพวกเรานะคะในการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้นะคะนั่นคือการเริ่มต้นกันกับเดินทางกลับบ้านได้เกิดขึ้นแล้ว When I send out the hue, I'm not the only one doing it. I do not do this work alone. Many beings work with me that are master teachers to help bring this to people on earth that are frightened of almost everything, including knowing truth. เวลาที่สกอตส่งฮิวนะคะไม่ได้มีสกอตเพียงคนเดียวนะที่ส่งฮิวแต่มีบีอิงอื่นๆอีกมากมายนะคะที่ร่วมกันส่งฮิวเพื่อมาช่วยคนบนโลกที่อยู่ในภาวะของความกลัวในทุกสิ่ง This includes political and religious leaders as well, classified people, off-world people, extraterrestrials. You're all extraterrestrials because none of you originated here. รวมถึงผู้นำโลกผู้นำศาสนาต่างๆนะคะบีอิงต่างๆที่อยู่ดาวอื่นโลกอื่นเนี่ยก็คือเวลาการทำงานตรงนี้ก็คือช่วยในทุกคนทุกสรรพสิ่ง You most certainly did not originate on this planet. เราทุกคนนะคะไม่มีใครที่ถือกำเนิดมาจากโลกใบนี้แม้แต่คนเดียว No human form ever originally evolved on Earth. ไม่มีมนุษย์คนใดนะคะที่วิวัฒน์มาจากดาวโลกใบนี้ This goes for most mammalian and plant life as well. นี่คือพูดถึงเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆนะคะก็ไม่ได้วิวัฒน์มาจากโลกใบนี้ And sea life. และสัตว์น้ำก็เหมือนกัน Much of this was imported to this planet when it was capable of supporting life from worlds much older, some even from other galaxies. เริ่มต้นนะคะก็คือดาวโลกใบนี้นะคะก็คือว่าเป็นสามารถเป็นที่อยู่ให้กับสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะจากกาแล็กซี่อื่นๆด้วย Now, see when that happens, I have to take a break and make sure no microphones are on. It's quite interruptive, but it cannot be helped. Sometimes you just have to live with it. I think we're good. So I'm going to send out these shoes now. Remember that Torelli and Master Ramu and Opelum, they're all doing it. Etta and Din, they're all doing it. The master teachers, all doing it with me from out in space for your benefit. สกอตเองจะเริ่มส่งฮิวนะคะรวมถึงซักนามทอร์เรียนเอธาเดนและมาสเตอร์รามูมาสเตอร์เตลัมรวมถึงมาสเตอร์บีอิงอื่นๆทุกคนจะร่วมกันส่งฮิวเพื่อประโยชน์ของทุกคน When I look at all of you as Atmas, I see great potential. เมื่อสกอตมองทุกคนในแบบของแอตมานะคะทุกคนมีความสามารถ Fear is the only thing that makes you limit yourselves and thinking you can't know this, you can't comprehend that. That's baloney. That's earth brain thinking. Has nothing to do with who you are. เพราะความกลัวตัวนี้ราคาที่ทำให้เราเนี่ยจดจำอะไรกันไม่ได้ทำให้เรากลัวจำตัวเองกันไม่ได้เลย The sound of the hue is miraculous. It has no limits. There are no limits to the speed of light, and there are no limits in you. This is something you have to give back to yourself when you're ready. เสียงต่างๆนี่คือเป็นเสียงยิ่งใหญ่นะคะก็คือว่าส่งตรงมายังผ่านมายังทุกคนเลยนะคะซึ่งเราควรจะต้องจดจำเสียงนี้ได้ด้วย As a server of the hue itself on all the planes, I can show you how to remember how to see, how to remember how to know to get to different places. After that, you have to work at exploring them more as an individual. ในการทำงานของสกอตนะคะก็คือทำงานคู่กับสนามพลังงานคู่กับพลังงานของฮิวที่อยู่ทุกดิเมนชันที่อยู่ทุกมิติเนี่ยนะคะเพื่อช่วยพวกเราจดจำได้แต่หลังจากนั้นเองพวกเราก็ต้องฝึกฝนนะคะเพื่อให้เราได้ไปสำรวจแล้วก็เรียนรู้ต่างๆได้มากขึ้นด้วยตัวเอง None of us are perfect as we try to do the best we can on this planet through bodies that, really aren't who we are. So we do the best we can. And the hue corrects things and teaches us better. I let it do that. I don't interfere. ไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะคะบนโลกใบนี้เราทำในสิ่งที่เราทำได้มากที่สุดนะคะแล้วเราให้ฮิวนะมาช่วยปรับหรือมาช่วยสอนให้เราได้เรียนรู้ให้สิ่งที่เกิดสิ่งที่ดีที่สุด I don't have the right to interfere in any of your free will choices. Once the fear is gone and you make choices, you're going to make correct choices. สกอตเองไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับฟรีวิลของใครนะคะทุกคนจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองแต่เมื่อความกลัวของทุกคนเอาออกไปแล้วทุกคนก็จะตัดสินใจทุกอย่างได้ถูกต้อง And I do not worry about you making correct choices. If you're working with the hue, you have a protection, as long as you're sincere, that you did not have before.
แล้วสกอตเองก็ไม่ได้กังวลอะไรนะคะเมื่อไหร่ที่เราความกลัวของเราถูกเอาออกไปแล้วเนี่ยการตัดสินใจต่างๆก็คือจะเกิดขึ้นมาได้อย่างถูกต้องเอง And I can tell you this truthfully and telepathically. But what's more important for me in this work is that you have the experience to know it for yourself with certainty. อ่าทุกคนนะคะก็คือมีสิทธิ์ที่จะรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้คือรู้ได้ด้วยตัวเองว่านี่คือเป็นความจริง And yes, this is part of the journey. This is the preparation for going and gaining a great deal more. ทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของในการออกเจอร์นี่เพื่อเตรียมให้ทุกคนได้รับประโยชน์อันมากสูงสุดนะคะจากการออกเจอร์นี่ And I will begin to send out the tones. And what we're doing is opening doorways from the lower dimensions outside of Earth to other realities, higher dimensions, all the way up through the void, through Satnam's realm, and all the way to Source itself. ก็จะเริ่มส่งฮิวนะคะเพื่อเปิดประตูมิติของการเชื่อมต่อต่างๆไม่ว่าจะอยู่นอกโลกนี้ไปยังมิติต่างๆไปยังดินแดนของความว่างเหนือดินแดนซัดน้ำขึ้นไปแล้วก็ยังไปยังดินแดนของซอร์ส Remember, it's the Atmas working with the omnipresent pure hue, not the psychic nonsense on Earth, that opens these doorways. There's no limits to how far we can go. There's no limits to the speed of light when we journey. As Atmas, we travel on the pure omnipresent hue. แอดมาก็คือทำงานกับสนามพลังงานของฮิวนะคะเราไม่มีข้อกำหนดไม่มีขีดจำกัดไม่มีใดๆเลยไม่เหมือนกับการทำงานกับพลังงานไซคิกของดาวโลกของเราแต่เวลาทำงานกับพลังงานของฮิวเราจะไปได้ทุกที่นะคะรู้ได้ทุกเรื่อง When we send out the hue, it opens a doorway through the pineal gland, the center of the human genetic brain. It connects a pure channel to the Atma, to the white core, and makes this journey conscious for you. เมื่อเรามีการส่งฮิวนะคะแล้วเราจะมีการเชื่อมต่อกับเปิดพายนิวแกลนของเรานะคะเพื่อให้พายนิวแกลนเชื่อมต่อกับแกนกลางแอดมาตัวตนที่แท้จริงของเรา Therefore, the brain and body needs to be put on automatic. It breathes, it runs, the blood works. But then you go out of the body and go on the journey. You're already out of the body and you're the ceiling wherever you are, floating there. ดังนั้นเราจึงต้องทำให้ร่างกายของเราอยู่ในภาวะหลับนะคะโดยที่เรายังหายใจหัวใจยังเต้นได้เป็นปกติและตัวตนที่แท้จริงของเรานั่นแหละค่ะที่จะออกเดินทางซึ่งขณะนี้เราก็อยู่กันนอกโลกแล้ว If I open my eyes, I can see the Atma hovering above each of your heads. If I close them, I see it more clearly. เวลาที่สกอตลืมตานะคะสกอตก็คือจะเห็นแอดมาของแต่ละคนที่ลอยอยู่เหนือศีรษะของแต่ละคนแต่พอหลับตาลงเนี่ยสกอตก็จะเห็นแอดมาของแต่ละคนชัดเจนยิ่งขึ้น And now I'll begin the tones.
For me, the sound current is rumbling around me now, like a golden white light surrounding the Atma, lifted up above into the out in space above Earth's atmosphere. เวลาที่สกอตส่งเสียงฮิวเนี่ยนะคะก็เป็นเหมือนพลังงานแสงสีขาวทองที่อยู่รอบๆแอตมานะคะแล้วนำพาพวกเราเนี่ยขึ้นออกไปนอกบรรยากาศโลก This is just daydreaming. Everybody knows how to do that. เราทำเหมือนกับเวลาที่เราฝันกลางวันนะคะจินตนาการว่าเราลอยอยู่เหนือโลก People that daydream imagine going to a store, their body follows, but it's not their brain that's imagining anything. เหมือนกับเวลาที่เราอยู่บนโลกเราคิดเพื่อจะไปที่ร้านที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็พาร่างกายไปนะคะจริงๆเราไม่ได้เกิดจากสมอง It's you, the Atma. แต่เป็นแอตมาที่จินตนาการแล้วพาร่างกายไป If you know how to visualize and see places you used to know how to go to around the universe or in the higher planes, guess what? The omnipresent power can take you there. ต้องจินตนาการนะคะถ้าเรารู้ว่าเราจะไปที่ดาวไหนในจักรวาลไหนๆฮิวนั่นแหละค่ะที่จะพาเราไปอย่างที่นั่นได้ We have to be consciously aware of the omnipresent you, or we don't go anywhere. แต่เราจะต้องมีสติรับรู้ถึงสนามพลังงานของฮิวนะคะไม่งั้นเราก็จะไปไหนไม่ได้ Because as individual atmas, like a drop of pure energy, is individualized out of an ocean of this light and sound, we don't have the one power that takes us places. We don't store energy like a battery in a car. We work with the hue, and it takes us where we imagine. เราเองที่เป็นแอตมาเนี่ยนะคะเราเป็นเพียงแค่ เป็นบุคคลเหมือนกับเป็นบุคคลเดียวเราไม่ได้มีพลังงานอำนาจทั้งหมดนะคะเรา แต่เราเองก็คือทำงานกับสนามพลังงานฮิวเพื่อพาเราไปยังที่ที่เราต้องการ Obviously, if we're not respectful of that source energy, it'll just support us and take us nowhere. ถ้าเกิด ถ้าเราไม่ได้เคารพใน sorry ถ้าเราไม่ได้เคารพในพลังงานของพระผู้สร้างนะคะเราก็จะไม่ได้พาเราไปไหน When you daydream being at 10,000 meters in the atmosphere, this is just like you imagine going to the store, except, gee whiz, you're imagining being at 10,000 feet as a spherical being. There is a male and female standing beside each one of you. ตอนนี้จินตนาการนะคะว่าเราอยู่ที่10,000 ฟุตเหมือน10,000 ฟุตนะคะเหมือนเราจินตนาการว่าเราจะไปร้านค้าให้ทำแบบเดียวกันตอนนี้มีผู้หญิงผู้ชายนะคะยืนอยู่ประกบเราข้างๆแต่ละคน They're actually showing you a physical appearing body about 36, beautiful, handsome, trim, long hair to their shoulders, slightly bigger eyes than humans, but it's the spherical being hovering above this form that they're showing you. แต่ละคู่แต่ละคนนะคะเขาก็มีร่างกายทางพลังงานที่ยืนประกบเราเป็นร่างกายที่หุ่นงดงามสวยงามนะคะผมยาวประบ่าทั้งหญิงทั้งชายแล้วก็เขามีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของพวกเขา Every one of you is showing them a body about the same, perfect, beautiful, handsome, trim. It is how you show yourself to each of us as an Atma. These body forms are pure energy. They're not molecular bodies. They're not biological. เราทุกคนเองนะคะก็ปรากฏร่างกายทางพลังงานที่เป็นหุ่นกระชับสมส่วนนะคะให้กับทุกคนได้เห็นนี่คือเป็นวิธีการที่เราที่เป็นแอตมานะคะแสดงร่างกายตัวตนของเราเวลาที่เราออกเจอร์นี่ด้วยกัน And the primary inlet turned off by the grace of these kind beings. You can remember that you know how to do this. ตอนนี้ตัว primary นะคะ implant ได้ถูกปิดจาก being ที่ยืนประกบเราอยู่นะคะจากนี้ไปเราก็จะจดจำได้ว่าเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้อย่างไร When negative things are turned off and fear is subsided or stilled, the higher faculties naturally turn on. เมื่อตัว primary ถูกปิดนะคะแล้วก็ความกลัวถูกนำออกไปข้างนอกหรือปิดชั่วคราวนะคะความสามารถต่างๆของเราในการรู้ก็จะเปิดขึ้นมาถูกเปิดขึ้นมา You will each notice a different appearing unique male and female standing beside you. There are literally millions of Galactic Alliance personnel trained to be able to do this for all the people on Earth. There's really billions. เราทุกคนนะคะก็รู้ว่ามีผู้ชายหญิงและที่ยืนประกบเราอยู่นะคะในกาแล็กติกนะคะมีหลายคนเป็นล้านคนเลยนะคะหรือเป็นพันล้านคนเลยที่ถูกฝึกมาแบบนี้ This is why we're turning towards the group journeys because they go much further, much faster, and much wider and much deeper in order to reacquaint you with higher faculties you haven't used in perhaps a billion years. นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกคนมาออกกลุ่มเจอร์นี่ด้วยกันเนี่ยนะคะเพราะว่าเราจะมีบีอิงต่างๆเข้ามาร่วมด้วยเป็นจำนวนมากมายทำให้เราได้ไปไกลกว่าได้ไปได้ลึกกว่าและทำให้เราจดจำความสามารถที่เราไม่เคยใช้มาอาจจะเป็นพันล้านปีมาแล้ว
Next thing you know, you're in space in a circle of beings all the way around Ambassador Trillian. He serves as a central focal point so that we keep our attention focused on gaining benefit from these journeys and don't get lost in the phenomena of all the worlds on all the planes. ตอนนี้นะคะเราทุกคนก็มายืนล้อมอยู่ที่ทอร์เรียนนะคะซึ่งทอร์เรียนเนี่ยยืนเป็นจุดศูนย์กลางให้พวกเราได้เป็นโฟกัสเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเราอาจจะไปหลงไปดูดวงดาวต่างๆที่มีอยู่อย่างเยอะแยะมากมายรอบๆตัวเรา I trust these master teachers. I trust Trillian with my life, with my existence. He doesn't waver. He doesn't go back and forth. He doesn't change his mind. He is consistent as water running to the ocean from a mountain. สกอตเองเชื่อใจทอร์เรียนทั้งชีวิตเลยนะคะเชื่อใจความเป็นมาสเตอร์บีอิงนะคะซึ่งทอร์เรียนเองเนี่ยเป็นคนที่ยืนหยัดมั่นคงนะคะจะไม่มีการเปลี่ยนใจใดๆเหมือนกับน้ำที่ตกลงมาจากภูเขาแล้วไหลลงสู่ทะเลก็คือเป็นเส้นทางนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง If I wasn't co-creatively a free will working with them and them with me, I would never attempt to expose this work to the backward people of planet Earth. ถ้าเกิดว่าสกอตไม่มีฟรีวิลนะคะที่จะทำงานร่วมกับทอร์เรียนหรือกับทอร์เรียนนะคะหรือทอร์เรียนต่างๆก็มีฟรีวิลในการทำงานร่วมกันนะคะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเราก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ When you're out here, you don't see black like you see in a space picture of a Hubble telescope of outer space with billions of little galaxies floating in this immense blackness. That's a white golden light out there to you and I. เราอยู่ในอวกาศนะคะเราจะไม่ได้เห็นบรรยากาศรอบๆข้างเนี่ยเหมือนในภาพทางอินเทอร์เน็ตว่าเป็นสีดำความมืดเบื้องว่างที่มีกาแล็กซี่หลายพันล้านลอยอยู่แต่มันเต็มไปด้วยสีขาวทองนะคะที่มันขอบออกมาเหนือนอกเขตการเห็นของตาเนื้อ In other words, most of creation on all the dimensions is the hue, and little bits of things like galaxies float in small parts of it. จริงๆแล้วในการสร้างสรรค์นะคะก็คือสร้างจากสนามพลังงานของฮิวและมีกาแล็กซี่เล็กๆนั่นแหละค่ะที่ลอยอยู่ในสนามพลังงานฮิว Out here, truth cannot evade you. It cannot be kept from you. Primary implants are off. You got guides helping you. It's all good. เมื่อเราอยู่ในสนามพลังงานของฮิวนะคะไม่มีคำโกหกหรือหลอกลวงใดๆที่จะมาหลอกลวงเราได้นะคะเราอยู่ตรงนี้สนามพลังงานฮิวแล้วก็บีอิงต่างๆจะเป็นคนช่วยเรา Out here in the pure hue, there's no negative nature that can be brought here from the atmosphere of Earth. It stays there, behind, turned off with your sleeping bodies. ในสนามพลังงานของฮิวที่มีแต่ความบริสุทธิ์นะคะซึ่งสนามพลังงานรอบโลกของเราที่เป็นพลังงานลบจะไม่สามารถขึ้นมารบกวนเราได้นะคะอยู่กับสนามพลังงานลบนี้อยู่กับร่างกายของเราที่โลก So you see this white golden light everywhere, and you see the planet Earth with its polar ice caps and its blue oceans and its brown land masses, and this barren moon doesn't turn on its axis, circles the planet, always showing us the same face, billions of stars out there, the sun in the distance. เราเห็นแสงสีขาวทองกระจายไปทั่วนะคะเราเห็นดาวโลกของเรานะคะที่มีพื้นแผ่นดินเป็นสีน้ำตาลมหาสมุทรแล้วดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะแล้วเห็นดวงอาทิตย์อยู่ไกลๆแล้วก็เห็นกาแล็กซี่ต่างๆลอยอยู่ For the majority of the beings from other worlds that travel the stars, this is normal. สำหรับบีอิงอื่นๆนะคะที่พวกเขาเดินทางกันระหว่างดวงดาวสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ Their energy is so much more elevated with the hue than people on Earth. You would probably experience them as angels if you met them. But that's not what they want. บีอิงต่างๆเนี่ยนะคะที่เขาวิวัฒน์ไปเนี่ยคนบนโลกอาจจะเรียกเขาว่าเป็นนางฟ้านะคะเพราะว่าเขาทำงานกับสนามพลังงานฮิวแต่การเรียกเขาแบบนั้นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการ That's not what I want. และสกอตเองก็ไม่ได้ต้องการแบบนั้น We are not motivated by the baubles and trinkets and toys and money and power that people lust after on Earth because that is a trap for the Atma. It's fine to use it, it's all good, but you can't be attached to it because it is supposed to be a flow of the hue through us. ในการทำงานตรงนี้นะคะเราไม่ได้สนใจเรื่องของเงินทองเรื่องของชื่อเสียงอะไรต่างๆเพราะนั่นเป็นเรื่องของทางโลกนะคะแต่ว่าแอดมาเองมาทำงานในสนามพลังงานของฮิวเนี่ยคือเราสามารถยอมให้พลังงานฮิวมีเงินต่างๆใช้เงินได้นะคะก็คือให้สนามพลังงานของฮิวส่งผ่านเรามาเท่านั้นเอง What happens to people on Earth with subconscious influences that are negative? They gather things as if they possess them, even their body. And then when it's taken from them or dropped, they can't take anything with them. เพราะว่าคนบนโลกเราเนี่ยก็คือมีเรื่องของจิตใต้สำนึกของความกลัวนะคะเราจะไปยึดไปจับอะไรสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่ในความเป็นจริงเมื่อเราทิ้งร่างกายเราไว้แล้วทุกอย่างก็ต้องทิ้งไว้ทางโลกทั้งหมด To beings that are normal from other worlds out here in space, and I'll be telling you more about who is here,
they aren't motivated by the things that motivate people on earth. They don't live like people on earth in any way, shape, or form like people on earth. มีบีอิง2 คนนะคะเดี๋ยวสก็อตจะบรรยายให้ฟังนะคะซึ่งบีอิงทั้ง2 คนนี้เขาไม่ได้มีชีวิตอยู่เหมือนกับคนบนโลกแรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจของเขาก็คือต่างจากคนบนโลกเลยโดยสิ้นเชิงไม่เหมือนกันเลย They don't have two-stranded DNA, they have 4, and they don't have telomeres on the ends that shrink when the cells divide. They do not age like people on earth. พวกเขาไม่ได้มี DNA 2 สายแต่เป็น4 สายนะคะเทโลเมียร์ของเขาไม่ได้หดสั้นลงเมื่อมีการงอกใหม่ของเซลล์แต่ว่าพวกเขาก็จะไม่มีการแก่เลย Oh, shock of all shocks. You all knew this once yourselves. จริงๆแล้วเราตกใจแล้วตกใจอีกนะคะเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็เคยรู้แล้วด้วยตัวเอง Every one of you were part of the Galactic Alliance at some point in the last millions of years, in the last 500,000 anyway, and you just have been made to forget all about all of it. เราทุกคนนะคะเคยเป็นส่วนหนึ่งของกาแล็กติกมาแล้วเมื่ออาจจะเป็น500,000 กว่าปีก่อนแล้วหรือล้านกว่าปีแล้วนะคะแต่เราเพียงแต่ลืมตรงนั้นไปทั้งหมดเลย Trellian shows you this 18-foot tall body because it's a body that he once had 1 billion years ago. They're the most advanced human race. In fact, humans are one of the oldest races, maybe the oldest race there is. They didn't start evolving in the Milky Way galaxy. ทอร์เรียนแสดงร่างกายที่เป็นกายเนื้อของเขานะคะเมื่อมีอายุประมาณ1,000 กว่าล้านปีแล้วนะคะแล้วพวกเขาเองก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่วิวัฒน์ไปแล้วมากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้วิวัฒน์มาจากในกาแล็กซี่ของเรา There's a beautiful Atma hovering above this body forming showing you that's the real Turellian. แอตมาที่สวยงามที่ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของทอร์เรียนนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของทอร์เรียน I'm standing by his right side looking in a circle, turning around at all of you. The Atma I am hovering above this form that looks like Captain Calum in the Emerald Doorway book, because that's the form I choose to show people out here. สกอตเองนะคะยืนด้านทางฝั่งขวาของทอร์เรียนนะคะแล้วก็หมุนดูรอบทุกคนเลยซึ่งสกอตเองร่างกายทางพลังงานที่ปรากฏก็เหมือนกับกัปตันเคเลนที่อยู่บนหนังสือหน้าปก The Emerald Doorway. Now this is as natural and normal as breathing. ในการทำตัวนี้นะคะมันก็คือง่ายๆเหมือนกับการหายใจเลย You're all showing me a perfect form, about 36, male or female. This is what you know how to do. It's part of the function of the Atma. แล้วทุกคนในที่นี้นะคะก็แสดงร่างกายทางพลังงานทั้งหญิงและชายนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานฟังก์ชันของแอตมาให้ทำงานแบบนี้ได้ Master Ramu's near Earth with his crystal staff, his maroon robe, his swarthy brown skin, his coal black eyes, his short cropped black beard and hair. He has an actual body like that, looks just like it back on Earth, in the third higher parallel dimension of the planet Earth. มาสเตอร์รามูนะคะก็คือว่าผมดำหยิกนะคะแล้วก็มีหนวดเคราสีดำนะคะใส่ชุดมารูนสีออกเป็นเลือดนกมีรองเท้าแตะนะคะแล้วก็มีไม้เท้านะคะซึ่งมาสเตอร์รามูมีร่างกายแบบนี้จริงๆนะคะเป็นกายเนื้ออยู่ที่โลกคู่ขนานที่3 Master Opelum is further out in space in a circle, just standing there with his pale blue skin, jet black hair to his shoulders, green eyes, slightly pointed ears, Galactic Alliance uniform on, showing you his hand with the webs between the fingers, showing you under his neck his little gills. Comes from the planet Oceania, where beings that are human breathe on land or underwater. มาสเตอร์โอเปร่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมาสเตอร์รามูนะคะก็คืออยู่ในฝั่งของอวกาศใส่ชุดเป็นกาแล็กติกผมดำขลับประบ่านะคะหูแหลมเล็กน้อยดวงตาสีเขียวนะคะผิวออกเป็นสีฟ้าอ่อนใส่ชุดกาแล็กติกแล้วก็โชว์เว็บที่นิ้วมือแล้วก็ที่ใต้คางมือกับเป็นเหงือกเล็กๆนะคะซึ่งมาจากดาวโอเชียนซึ่งหายใจได้ทั้งบนบกและในน้ำ At and dinner, Drens, they're not human. They're hovering to this mated pair high above the sphere that is Ambassador Trellian, with their tails glowing, about 3 feet long, cute as the Dickens. เอธาเดนนะคะลอยอยู่ในแอตมาของทอร์เรียนนะคะพวกเขาเองก็คือมีความยาวประมาณ3 ฟุตนะคะแล้วก็หางเนี่ยคือเป็นแสงใสสว่างนะคะพวกเขาดูน่ารักมากๆเลย My fortune was to become great friends with them over 100,000 Earth years ago. คือเป็นความโชคดีของสกอตเลยนะคะที่ได้รู้จักที่ได้เป็นเพื่อนกับเอธาเดนเมื่อ100,000 กว่าปีก่อน They are silica-based DNA, not carbon like humans. DNA ของพวกเขาเป็นซิลิก้านะคะไม่ใช่เป็นคาร์บอนเบสเหมือนคนบนโลก They involved in huge underground volcanic chambers that were excavated from lava hundreds of millions of years ago on planet Oceania, where Opelin comes from. พวกเขาวิวัฒน์กันอยู่ในเหมือนกับเป็นภูเขาไฟในดาวของโอเชียนานะคะก็คือวิวัฒน์มาจากที่นั่น
You can read about them in the Emerald Doorway book, Guardians of the Ancient One and Journey to the Center of the Universe. The third book is not about a journey to the center of the physical universe. เราสามารถจะอ่านเรื่องราวของเอธาแอนเดนได้จากในหนังสือ The Emerald Doorway Guardians of the Ancient One แล้วก็ Journey to the Center of the Universe ซึ่งในหนังสือ Journey to the Center of the Universe ไม่ได้หมายถึงว่ากลับมาจากจักรวาลเรานะคะแต่กลับไปถึงพระผู้สร้าง It is about a journey to the center in the source. แต่หมายถึงเดินทางกลับไปยังใจกลางของพระผู้สร้าง The center of the multidimensional creation, prime creator itself. เป็นจุดศูนย์กลางของในการสร้างสรรค์ก็คือของพระผู้สร้างนั่นเอง Understand this, I could not have worked with friends from off planet to put those down in books and publish them if I didn't have the direct awakening experience about what I'm writing about. อย่าลืมนะคะว่าในสิ่งที่สกอตได้เขียนมาในหนังสือนะคะก็คือเกิดจากการประสบการณ์ตื่นรู้ตรงของสกอตที่ได้มีมาสเตอร์บีอิงต่างๆเข้าช่วยด้วยกันนะคะไม่อย่างนั้นแล้วสกอตก็ไม่สามารถจะเขียนหนังสือได้ Respect is a two-way street. You respect the source of the hue, you respect yourself. การเคารพกันเนี่ยนะคะก็เหมือนกับเคารพสองสิ่งนะคะก็คือกับเคารพในพระผู้สร้างแล้วเราเคารพในตัวเอง This is how we advance and wake up and recover who we are. นี่คือการวิวัฒน์ไปของพวกเรานะคะแล้วก็การตื่นรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรา We actually have to change. จริงๆแล้วพวกเราควรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง And we can't do it by ourselves. We need the help of vast and wondrous masterful beings that can help us do this properly. ซึ่งในการเปลี่ยนแปลงเราต้องรับความช่วยเหลือจากบีอิงต่างๆนะคะเพื่อช่วยปลุกพวกเราให้ตื่นรู้อย่างถูกต้อง Real masters don't and would not tolerate you putting them on a pedestal or worshiping them. They would walk away from you. ไม่มีมาสเตอร์คนไหนนะคะที่จะยอมให้เราไปกราบไหว้บูชานะคะถ้าเราทำแบบนั้นพวกเขาจะเดินหนีเราไปเลย No being will place themselves on a pedestal above you that sees your potential because once awakened, you're just like they are. ไม่มีบีอิงไหนนะคะที่เขาจะยืนบนแท่นนะคะเพราะพวกเขารู้ดีว่าเมื่อพวกเราตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยพวกเราก็เป็นเหมือนกับพวกเขาเลย When we go up above the void to the U Expansion Ray Academy, you cannot take any negative nature with you whatsoever. เมื่อเราขึ้นไปยังดินแดนเหนือความว่างขึ้นไปยัง Hill Expansion Ray Academy เราไม่สามารถนำพลังงานลบใดๆขึ้นไปได้เลย You cannot bring a negative nature to the void. You can't enter the void with it. เราไม่สามารถเอาพลังงานลบใดๆนะคะติดพวกเราไปเพื่อขึ้นไปยังดินแดนของความว่างได้เลย The void is a pure energy of the hue that separates the upper realities from the lower dimensions of time, space, and matter. Void นะคะเป็นดินแดนพลังงานบริสุทธิ์ของ Hill นะคะเป็นดินแดนที่ขั้นกลางระหว่าง Upper World กับ Lower World. Be aware, you are all running more than one physical body on different planes simultaneously as one Atma. อย่าลืมนะคะว่าเราทุกคนมีบอดี้ให้เรารันกันตามเพลนต่างๆนะคะด้วย1 Atma. You're running an astral body where all emotion comes from, a causal body where cause and effect comes from, a mental body where all thought comes from, and from the etheric body, direct knowing perception linked across the void to the higher realities. เรามีร่างกายที่ astral นะคะก็คือเป็นร่างกายของอารมณ์ความรู้สึกของ causal ก็คือเป็นเหตุและผลนะคะ mental ก็คือเป็นร่างกายที่มีความคิดส่วน etheric plane ก็เป็นร่างกายที่เราเชื่อมต่อเพื่อเราจดจำเหนือขึ้นไปยังที่ upper world. In order to recover the awareness of what it is you're responsible for running other than the physical body, first, we have to know what we are as an Atma, what it looks like. Second, we have to start working with the omnipresent hue so it can take us on journeys back home. ในการที่จะรู้จักร่างกายของเรามากกว่าร่างกายทางกายภาพนะคะเราจะต้องทำงานกับสนามพลังงานของ Hill นะคะเชื่อมต่อเพื่อให้เราสามารถจะเรียนรู้สิ่งต่างๆจดจำได้แล้วก็กลับบ้าน The reason I'm taking the time to share all this with you telepathically is because it's now awake permanently. None of you will forget it. สกอตใช้เวลาในการที่จะพูดมันอธิบายให้เราฟังตรงนี้นะคะเพื่อให้เราได้ตื่นรู้และเราจะไม่มีวันลืมมันอีก This is for you to experience a higher IQ and a greater intelligence to comprehend the nature of yourself and your co-creative role in the multidimensional creation. This is natural and normal for you. เพื่อเราได้ตื่นรู้นะคะเป็นการทำให้เรามี IQ สูงขึ้นความฉลาดของเราเกิดขึ้นเพื่อเราเรียนรู้ถึงการดำรงอยู่ของมิติต่างๆทำให้เราเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ด้วยความฉลาด You are really, as Atmas, like these advanced galactic alliance and master teachers and Sat Nam and Master Trellian, the Say Rays. It's just that you need to remember what they know.
เราเองนะคะแอดมาก็เหมือนกับbeing ต่างๆนะคะ being ที่อยู่ข้างๆเราชัดนามทรเรียนนะคะเอท่าเดนมาสเตอร์กามูมาสเตอร์โอเปรัมเพียงแต่เราจะต้องกลับไปจดจำว่าเราเคยรู้อะไรมาบ้าง Charlian is standing there with his two thumbs up, the golden light around each. It's a little brighter form of the hue than what surrounds us in space. ทรเรียนเองก็คือยืนอยู่ในอวกาศนะคะแล้วก็กำมือและยกนิ้วโป้งขึ้นมาทั้งสองนะคะแล้วก็มีแสงสีขาวทองเนี่ยส่งมาคลุมทุกคนในอวกาศ That's because he brings energy from Satnam, who's up in space above us, through an opening to the higher worlds. And it's brought here because you're being plugged into source energy of the hue here. And it provides protection. ที่ทรเรียนทำแบบนี้นะคะก็คือเป็นการดึงพลังงานนะคะมาจากดินแดนเหนือซัดหนามขึ้นมาจากความเป็นจริงด้านบนนั้นนะคะเอาพลังงานนี้ลงมานะคะเพื่อให้พวกเราจดจำได้แล้วก็ทำให้พวกเป็นการปกป้องพวกเราด้วย The hue expansion ray is a new type of expanding consciousness running through the omnipresent power. It's moving through the galaxies, it's moving through the solar system, it's moving through the planet, and it only works one way. แล้วที่ Q expansion ray เนี่ยนะคะก็คือเป็น Academy แล้วก็เป็นที่จิตสำนึกก็ได้มีการทดลองและเปลี่ยนแปลงและพลังงานของ Q ก็คือส่งผ่านมาอย่างทุกที่นะคะอย่างมาอย่าง lower world เลยเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลง It's designed to retire the old failed experiment of good and evil, right and wrong, good and bad, karma, reincarnation, and replace it with the wisdom to know how to stay free. Once you gain it back again, you can never lose it again. แล้วสนามพลังงานแล้วก็ที่ Q expansion ray Academy รวมถึงพลังงานของจิตสำนึกใหม่นะคะเพื่อเป็นการหยุดการทดลองการทำงานของไทรันที่ทำให้เกิดการผิดพลาดหยุดการที่เราเรียกว่าเป็นพลังงานกรรมนะคะเพื่อมาช่วยในการเปลี่ยนแปลงใหม่แบบทั้งหมด This is a one-way ticket, onward and upward. It does not go in reverse. นี่เป็นตั๋วทางเดียวนะคะเดินทางเพิ่มกลับขึ้นไปอย่างเดียวจะไม่มีการกลับลงมาอีกแล้ว You will have to each figure this out yourself and awaken it as you go along, and you will if you put a little effort into it. เราค่อยๆเรียนรู้ทำความเข้าใจกันไปด้วยตัวของตัวเองนะคะแล้วเดี๋ยวไม่ต้องอาจจะใช้ความพยายามนิดนึงเดี๋ยวเราก็จะเข้าใจเอง Etta and Din are master teachers. Remember I said they're silica-based, about 3 feet long. เอท่าเดนเขาก็เป็น Master Teacher นะคะแล้วเขาเป็นมีซิลิก้าร่างกายเขาเป็นซิลิก้านะคะสูงยาวประมาณ3 ฟุต They have their tails glowing from the root to the tip in bright golden light because, as biological creatures on their world, they learn how to levitate and fly through the air. Silica-based, not carbon. เอท่าเดนนะคะก็คือหางจะเป็นเหมือนเป็นแสงสีขาวทองใสๆตั้งแต่หางจนถึงปลายเลยนะคะแล้วพวกเขาเองเนี่ยก็เรียนรู้ที่จะมีการเขาเรียกว่าลอยได้นะคะโดยที่พวกเขามีเป็นซิลิก้าเบสไม่ใช่คาร์บอนเบส There's a sound out here in space like rumbling thunder, but gentle, pervasive, everywhere, no lightning, and it's uplifting. รอบๆข้างเรานะคะจะเป็นเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องฮัมๆอยู่นะคะซึ่งเป็นเสียงที่ฟังแล้วทำให้เราพลังงานเราปรับตัวขึ้นสูงขึ้นไม่ได้มีเสียงฟ้าผ่าเพราะอะไรไม่ได้มีเสียงน่ากลัวใดๆเลย The light of the hue that we see as Atmas is to guide our way home. The sound is the power that we ride on to get there. แสงของเสียงของฮิวเนี่ยนะคะแสงของฮิวก็คือเป็นแสงที่จะพาเรากลับบ้านนะคะแล้วก็เสียงนี่แหละคือจะดึงเราไปให้กลับไปบ้านนะคะ It is the same for each and every one of us. เป็นเหมือนกันสำหรับทุกคน If you look up above Etta and Din, they're going to start flying around in circles around all of you and weaving a circle around each of you, and they're leaving a little golden white trail as master teachers. They're demonstrating how you can remember how to fly. เอท่าเดนนะคะเขาก็ลอยมาเหนือพวกเราทุกคนนะคะเวลาที่เขาลอยไปที่ไหนเขาก็ทิ้งเหมือนกับเป็นรอยแสงสีขาวทองไว้เบื้องหลังนะคะคือเขาแสดงให้ดูว่าวิธีการบินเป็นแบบไหนคือก็สอนเราว่าวิธีการบินแบบไหนพวกเราก็เคยทำมาได้มาก่อนนะคะ There is a planet on the other side of the Milky Way galaxy in our parallel dimension in the physical universe called Telemedea. I once ruled that world. Everyone there in a physical human form has learned how to levitate and fly through the air in the physical universe. มีดาวอีกดวงหนึ่งนะคะที่อยู่ตรงข้ามที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซีของเรานะคะอยู่ในโลกทางกายภาพนี้เหมือนกับเราเลยก็คือดาวเทเลมาเดียนะคะซึ่งสกอตเองเคยเป็นผู้ปกครองดาวอยู่ที่นั่นซึ่งประชาชนที่อยู่ที่นั่นทุกคนเนี่ยสามารถที่จะบินได้ลอยได้
The potential of what each Atma can do in exploring the multidimensional nature of life themselves is unlimited, which means bodies can be run in unlimited ways as well once everything else is awakened. คือแอดมาตัวตนของแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้และทำสิ่งต่างๆได้โดยไม่มีขีดจำกัดนะคะเมื่อเราได้ตื่นรู้แล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆได้เราก็จะสามารถทำอะไรได้ Out here in the omnipresent you, if I say to you, if I knew how to fly or levitate my body around, I would not demonstrate it for people on earth. I would keep it secret. แต่ว่าสกอตเองนะคะในสนามพลังงานของฮิลถ้าเกิดสกอตทำเองได้เนี่ยนะคะสกอตก็จะไม่บินให้คนบนโลกดูนะคะจะเก็บไว้คนเดียวเงียบ Demonstrating such things for people on earth is dangerous. They're afraid, they attack, they do all kinds of things. They think it's against their religion, Satan's involved, or whatever they come up with. So beings can't be presented with such freedom until they're ready and mature enough to use it wisely. ๆการทำแบบนั้นบนโลกใบนี้นะคะมันอันตรายนะคะเพราะว่าจะทำให้เกิดความกลัวกันทำร้ายกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาสนาจะมีเรื่องของความเชื่อเรื่องของปีศาจต่างๆนะคะซึ่งในการทำแบบนั้นน่ะเราจะไม่สามารถทำกันได้จนกว่าที่คนบนโลกเนี่ยจะพร้อม You look above it and then you see really I call him Master, he doesn't like it, but Master Ramu is this being that has this bronze skin like he's from India. Looks about 36, flawless skin, strong muscular, bare chested, 2 golden bracelets on his upper arms, gold eyes, golden, a little white tunic dress from his waist down to his bare ankles, and he's just standing there observing you. มองไปเหนือไอ้ท่าแผ่นดินนะคะเราจะเห็นคือสกอตบอกว่าไม่อยากซอตนามเองไม่ชอบให้เรียกมาสเตอร์นะคะแต่ก็คือซอตนามนะคะก็คือเป็นผมเป็นศีรษะล้านนะคะผิวสีทองดวงผิวสีบลอนด์ดวงตาสีทองมีกำไลทองอยู่ที่แขนทั้งสองข้างที่เป็นหุ่นกำยำนะคะเป็นเหมือนกระโปรงใส่ตั้งแต่สะโพกรอมเท้านะคะแล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อสังเกตการณ์พวกเรา Why? ทำไมซอตนามถึงอยู่ที่นั่น Why would he waste time observing people like us? Well, guess what? Maybe it's because he sees your potential. You think? ลองเดาดูสิคะว่าทำไมชักนามถึงมายืนตรงนี้เพื่อมาอยู่กับเราคนบนโลกที่เป็นแบบนี้ลองคิดดูไหมคะว่าเป็นเพราะพวกเราก็มีความสามารถที่จะทำอะไรได้ Before we go on such journeys so far away from physical reality on Earth, it's good to know the beings who are helping make this happen. It's good to respect them. It's good to respect yourself and each other. มันดีเลยนะคะก่อนที่เราจะออกเจอนี้ไปเนี่ยเราได้รู้จักบีอิงต่างๆเนี่ยนะคะได้เป็นการเรียนรู้ว่าเขาคือมาช่วยพวกเราแล้วเราก็เรียนรู้ที่จะเคารพพวกเขานะคะ All that you're required to do is at some point have the courage to ask to be friends with them. สิ่งหนึ่งนะคะที่พวกเราควรจะต้องมีก็คือว่าถูกขอให้ทำก็คือเป็นเพื่อนกับมาสเตอร์บีอิงต่าง How hard is that? ๆมันยากหรือเปล่า Remember, I told you if you put them on a pedestal, they'll walk away from you. อย่าลืมนะคะถ้าเกิดเราเอาพวกเขาขึ้นแท่นบูชาพวกเขาจะเดินหนีเราไปทันที That's not what they want. เพราะนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการ That's just massive Earth brainwashing on Earth to control people. อันนั้นคือเป็นเรื่องของคนทางโลกนะคะที่เขาต้องการควบคุมคนบนโลก The source behind all life where we're going tonight does not require that we worship it. It never has. พระผู้สร้างนะคะที่เราจะเดินทางไปหาในคืนนี้นะคะไม่เคยขอให้ใครมากราบไหว้บูชาเลยนะคะ We are made of source energy as individuals. To have it worship itself would be kind of the height of arrogance and vanity, don't you think? เราเองก็คือสร้างมาจากสนามพลังงานของพระผู้สร้างเลยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นการให้มากราบไหว้บูชามันจะดูหยิ่งยโสเกินไปไหมเพราะเราเองก็เป็นพระผู้สร้างเหมือนกัน Be like worshiping itself. It doesn't เหมือน want กั to. บเหมือนกับการที่บูชากราบไหว้ตัวเองนะคะเราก็จะไม่ทำเป็นแบบนั้น We're meant to return and upload what we've learned in billions of years and help change things. หน้าที่ของเรานะคะก็คือกลับไปยังพระผู้สร้างนะคะนำประสบการณ์ทั้งหมดไปให้กับพระผู้สร้างแล้วก็ช่วยกันเปลี่ยนแปลง Don't waste your time blaming a Satan or an evil being or someone else for the predicament that's on Earth. We're all responsible for the way it is. And if we want to change it, bitching about it will not change a thing. If we co-create changing it together with beings in the upper worlds, then we can change it. อย่าเสียเวลาไปโทษใครคนใดคนหนึ่งเลยนะคะเพราะเราเองก็มีส่วนในการที่พวกเรามาติดอยู่ที่ทาง lower world เหมือนกันนะคะให้เราคิดใหม่เพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงไปทำงานกับ being ต่างๆที่อยู่ที่ upper world เพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลง
When you look above Satnam, there's a vortex up there. It's like a golden vortex, like an hourglass. There's a blue-green luminous light around it like water, but it's not water. And on the other side, you can see a pale blue, infinitely space of light. เรามองขึ้นไปเหนือสักนามนะคะเราจะเห็นเป็น vortex ที่เป็นเหมือนนาฬิกาทรายนะคะข้างด้านในนี่คือเป็นแสงสีขาวทองแล้วรอบนอกจะเป็นสีน้ำเงินเขียวเป็นเหมือนกับน้ำไหลแล้วรอบๆ vortex นี้เราก็จะเห็นเป็นความว่างสีน้ำเงินสีฟ้าอ่อนนะ And Satnam is holding that doorway open. It leads directly above and into and then above the void. It bypasses the lower worlds of time and space altogether. สักนามก็คือเปิด vortex ตรงนี้นะคะก็คือเพื่อจะให้เดินทางผ่านไปยังดินแดนของความว่างแล้วก็ขึ้นไปยังดินแดนของสักนาม The sound emanating from that opening down over us through Satnam and through Ambassador Trelling, through myself and others, is like a high note of a flute playing something hauntingly beautiful melody that seems terribly familiar to you all. มีเสียงนะคะเป็นเสียงเมโลดี้เสียงฟลุตนะคะที่ไพเราะนะคะส่งมาจาก vortex ตรงนี้ผ่านซักนามผ่านทอร์เรียนแล้วก็ผ่านสกอตนะคะเป็นเสียงที่พวกเรารู้สึกว่าคุ้นเคยและรู้จักมาอย่างดี It comes from the source and it's drawing us upward like magnets draw metal. เสียงนี้นะคะก็คือส่งตรงมาจากพระผู้สร้างนะคะมันเหมือนกับแม่เหล็กที่ดูดอะไรขึ้นดูดแม่เหล็กขึ้นไปเลย None of what we're experiencing or seeing has anything to do with any negative nature. No molecules, no atoms, no atomic bombs, no explosions on the sun. That's all matter, energy, space, and time. We are working in the pure hue itself that is behind and supporting all that. ตอนนี้นะคะเราก็กำลังทำงานอยู่เรากำลังอยู่ในสนามพลังงานของพระผู้สร้างที่ไม่ใช่เป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับโมเลกุลอะตอมฟิสิกส์ใดๆเลยนะคะแต่เป็นพลังงานที่ของพระผู้สร้างโดยตรง There are several thousand other master teachers here, some from the Galactic Alliance, some from other orders of master teachers on other worlds and from the higher realities that are going on this journey with us to help out. And also because they like to go to the source, they like to go to the U Expansion Ray Academy and teach, and they do. ในนี้นะคะก็คือจะมี Master Being มาเป็น 2-3 พันคนเลยทีเดียวนะคะก็เป็น Master Being ที่แบบเป็น Master Being แล้วก็มาจากส่วนของหนึ่งก็เป็น Master ใน Galactic แล้วก็ Being จากมิติต่างๆนะคะเพราะพวกเขาเองก็ชอบที่จะกลับไปยังพระผู้สร้างแล้วก็ชอบที่จะไปทำงานกับที่ U Expansion Ray Academy. Every one of these master teachers who all appear to be 36, they're showing you that kind of a perfect body. Their Atma's hovering above them, of course, like Master Ramu and Opelum and Etta and Din and Turellian. These are beings who are showing you your potential. ซึ่ง Master Being ต่างๆเหล่านี้นะคะเขาก็แสดงปรากฏร่างกายทางพลังงานอายุประมาณ36 ปีนะคะเหมือนกับ Master Ramu Master Opelum นะคะซึ่งพวกเขาแสดงร่างกายที่เราดูก็คือให้ดูว่าพวกเราก็ทำแบบนี้ได้ They are in telepathic communication with each other simultaneously and with you. พวกเขาสามารถสื่อสารตรงกันทางจิตกันได้เลยนะคะระหว่างพวกเขาเองแล้วก็ระหว่างผ่านพวกแล้วก็ถึงพวกเราด้วย Their combined energy is the power guiding this journey. พวกเขาเองนะคะก็คือใช้พลังงานร่วมกันนะเพื่อก็นำมาช่วยในการไกด์พวกเราในการออกเจอร์นี่ And then you realize there's a circle of beings with 2,000 around us. We're moving up with Turellian, following Satnam, who's speeding up through this vortex. And when the middle of it, right in the middle of the narrowing point of this golden light, we stop to look out and see all these galaxies on different levels through this vortex. We're seeing actually what's in the astral, causal, mental, etheric planes, all these stacked levels, because we can from within this vortex. Master Being ต่างๆที่เป็น 2,000 คนเนี่ยนะคะแล้วก็ซัดนามกับทอร์เรียนเราก็เข้าขึ้นไปที่ vortex นี้นะคะไปที่ตรงช่วงตรงกลางของ vortex ที่เป็นเหมือนนาฬิกาทรายมันจะเป็นช่วงแคบอยู่นะคะพอเราไปถึงตรงนี้นะเราก็มองออกไปด้านนอกเราจะเห็นเป็นastral plane causal plane mental plane แล้วก็ etheric plane ก็คือเป็นวางเหมือนซ้อนทับกันอยู่เราสามารถจะมองเห็นได้จาก vortex นี้ This journey is going in a different course. They're all a little different. We're going all the way to source through these different planes above the void. And when we're done experiencing what's there, then we're going to come back down to the physical universe and go to planet Xiantramos 1. We're going to meet with other beings.
ในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะมันก็จะแตกต่างทุกครั้งนะคะเราก็คือจะไปที่ซอร์สก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะกลับมาที่โลกทางกายภาพนะคะเจอดาวเซียนทรานามาเซียนทรานามุสวันไว้ Now we're going to go to planet Oceania, and we're going to go to, well, I'll tell you when we get there. แล้วเราก็จะไปดาวโอเชียนานะคะแล้วจะไปอีกดาวหนึ่งแล้วเดี๋ยวสกอตจะบอกว่าไปที่ดาวไหน This means we're going to have the awareness of co-creating in the higher energy when we come back to visit worlds in the physical universe, which only makes sense. So you have more knowledge and awareness of how to work this with this energy. ก็บีอิงต่างๆเหล่านี้นะคะจะทำให้เราได้ช่วยเรียนรู้และจดจำสิ่งต่างๆด้วยแล้วเรากลับมานะคะเราก็จะเข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น And then Satnam moves upward and we go with him. We're in the middle of this vortex, and now all of us, to 2,000 beings around us, in a sphere of beings, we look like the size of a penny, a coin, to the size of a dinner plate, place passing through this narrowing. And then on the other side, we suddenly find ourselves looking down through the vortex, and we're still there hovering around Turelian, out in space near planet Earth. ตอนนี้นะคะซักนำก็คือนำพวกเราขึ้นไปนะคะแล้วเราที่มีมาสเตอร์อิงต่างๆอยู่เป็นประมาณ 2,000 คนอยู่ล้อมรอบพวกเราเราอยู่ที่ไอ้ตรงกลางของไอ้วอร์เท็กซ์ตรงนี้นะคะเปรียบเหมือนกับเราเป็นเหรียญเล็กๆบนจานข้าวใหญ่ๆลอยกันอยู่นะคะทีนี้พอพวกเรามองกลับลงมองต่ำลงมาเราเองก็ยังเห็นลอยอยู่ล้อมรอบทอร์เรียนที่เหนือโลกของเรานี่เอง It's important for you to know that we are multi-dimensional capable beings. As an Atma, we're running 5 bodies I explained to you all, but you're also able to be in 2 places at once as an Atma, observing 2 realities at the same time, connected by the omnipresent you. อย่าลืมนะคะที่สำคัญคือพวกเราจะต้องรู้ว่าเราเองมีความสามารถในการที่จะมีร่างกายต่างๆอยู่ตามมิติต่างๆขณะเดียวกันแอตมาของเราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้2ที่พร้อมๆกันเลยในสนามพลังงานของคิว As a kind of a master guide with those masterful beings from other worlds I work with, if I don't share this with you, how are you going to remember it on a place like Earth? นี่คือเป็นความเมตตาของ Master Being ต่างๆนะคะแล้วให้สกอตได้แชร์สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่อย่างนั้นแล้วพวกเราก็จะไม่สามารถจำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ So part of recovering what once you knew how to do is to first go through having some guidance to get you to do it, and a lot of it, and then pretty soon it becomes as natural as breathing for you. ในการที่เราจะจำสิ่งต่างๆได้นะคะจำเป็นจะต้องมีคนไกด์หรือนำทางพวกเรานะคะจนถึงจุดหนึ่งพวกเราก็คือสามารถจะทำได้เองเป็นอัตโนมัติ And that vortex below us vanishes, and then you look around you everywhere, and all the beings around Turelian, and guess what? Everywhere you look is this pale blue light. There's nothing here. It seems like it's a void, but it's ตอนนี้นะคะก็คือเราลอยขึ้นไปนะคะแล้วตัวปลาย vortex นี้ก็ปิดลงนะคะที่เรายืนกับเทอร์เรียนข้างล่างเมื่อกี้ภาพทั้งหมดก็หายไปแต่ว่าตอนนี้เรากลับมาอยู่ในข้างบนนะคะเราเห็นว่าด้านรอบข้างเราก็คือเป็น void ดินแดนของความว่างเต็มไปด้วยแสงสีฟ้าอ่อน The first thing you notice is that the sound here is like millions of men and women's voices with perfect vocal cords, male and female singing the hue. It's everywhere around you. It's startlingly wonderful and uplifting. สิ่งหนึ่งตอนนี้ที่เราอยู่ในดินแดนของความว่างแล้วนะคะเราได้ยินเสียงเหมือนหญิงชายเป็นล้านๆคนเลยประสานเสียงเป็นเสียงฮิลเป็นเสียงที่ไพเราะมากเลยนะคะ There are actually an order of beings that work in the void, but they're normally not visible to beings, even to many master teachers. For another journey, we'll go on and then you can be introduced to them. ในดินแดนของความว่าเสียงที่เราได้ยินนะคะก็คือจากบีอิงต่างๆที่อยู่ในวอยนี้นี่เองนะคะอาจจะเป็นเจอรี่ครั้งต่อไปนะคะที่สกอตอาจจะแนะนำให้พวกเราได้รู้จัก But only if they want to reveal themselves to you of free will. นอกจากคือพวกเขาบีอิงต่างๆที่อยู่ที่วอยนี้คือพวกเขาจะต้องมีเต็มใจที่จะแนะนำปรากฏตัวให้พวกเราเห็นด้วยนะคะ Then you see Satnam in the distance speeding away from us as if he's going deeper and deeper and higher into this void. แล้วเราจะเห็นซัดนามเหมือนกับเร่งสปีดเร็วขึ้นนะคะไปยิ่งสูงขึ้นไปในความว่างนั้น And then we're moving after him at tremendous speed. This is a million times beyond any so-called limits of the speed of light back on Earth. แล้วก็คือเราก็ลอยตามขึ้นไปอย่างเร็วนะคะถ้าเปรียบเทียบเหมือนความเร็วเป็นล้านเท่าของความเร็วของแสงและเสียงที่คนบนโลกรู้จักกัน
There's absolutely no limits whatsoever to the true sound and light that powers the multidimensional creation. ไม่มีขีดจำกัดเลยนะคะในเสียงอันแท้จริงของพระผู้สร้างหรือในเสียงของฮิวนะคะ In the distance, you begin to see Satnam's already disappeared in the distance, and then you see a little speck of white light on the horizon. And you start to see a horizon of a long, white, luminous beach. We're fast approaching it. And we stop in front of it, and you look left and right, and this beach extends as far left and right as you can see. It's glowing, and then it curves as if it's circling a big, huge, round landmass. พระชัดนำก็คือเร่งความเร็วไปจนหายไปเลยนะคะแล้วพวกเราก็คือเห็นเป็นแสงเล็กๆพอพวกเราเข้าไปใกล้เราก็จะเห็นเหมือนชายหาดนะคะเห็นเป็นสีขาวทองเนี่ยเราก็ค่อยเห็นแล้วก็ใหญ่ขึ้นเห็นไปคือมันใหญ่สุดลูกหูลูกตาเราถึงจะมีการค่อยๆโค้งออกมานะคะแล้วก็ชายหาดนี้ก็คือล้อมรอบดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาล We've just crossed the void, and we are on the shore of Satnam's realm, first of the major divisions above the void. เราเพิ่งผ่านดินแดนของความว่างขึ้นมานะคะเรายังมาดินแดนของซัดนามเป็นดินแดนแรกที่เหนือดินแดนของความว่าง It is the power of the hue, the first sound behind all creation, that is drawing us ever onward and upward. เพราะพลังงานของฮิวนี่เองนะคะที่ดึงพวกเราที่พาพวกเรามาอย่างที่นี่ You have now left the lower worlds of time, space, and matter, fear and turbulence and unconsciousness behind. ตอนนี้เราทุกคนนะคะก็คือทิ้งภาวะของทางโลกความกลัวความกังวลต่างๆไว้ที่โลกของเรา And yes, with guidance and friends from out of town, from off-world, you are capable of doing this. แน่นอนเลยนะคะว่าด้วยการนำทางนะคะแล้วก็จากความช่วยเหลือของ Master Being อื่นๆเนี่ยที่อยู่ที่นี่กันนะคะสามารถทำให้เราเนี่ยทำตรงนี้ได้ You look down and you realize these bare feet that are these perfect bodies you have made of energy projections from the Atma, from the white core of your being, hovering above it. You're wiggling your toes in this luminous diamond-like sand. ตอนนี้นะคะเราทุกคนก็คือมีร่างกายทางพลังงานที่โปรเจกต์ออกมาจาก Core Energy Atma ของเรานะคะเท้าของเราก็คือยืนจุ่มทรายก็คือกระดิกเท้าอยู่ในทรายนี้นะคะที่เป็นเหมือนเพชรกลม You begin to understand why we took the time to prepare you for this journey. It takes a base of a pyramid upon which you stand in order to know truth again. เราน่าจะเข้าใจแล้วนะคะว่าทำไมเราถึงต้องใช้เวลาในการอธิบายเตรียมทุกคนนะก่อนที่จะมาถึงในตรงนี้กันได้นะคะเพื่อทุกคนได้มีความเข้าใจ You reach down, you look at Satnam, and he reaches down as an example, scoops up this sand, which is little round polished diamonds, luminous. It goes in his hand, goes up his smiling face, goes into the big Atma that he is. And so we reach down, all of us, pick up the sand, let it run down our arm, which is energy, up through our smiling face, right into the white core of our being, and makes the Atma brighter through all the layers. เรามองซัดนามดูซัดนามเป็นตัวอย่างนะคะซัดนามเนี่ยค่อยๆเอามือกอบทรายขึ้นมานะคะแล้วพลังงานก็คือวิ่งจากมือของซัดนามขึ้นไปยังใบหน้าที่ยิ้มแย้มของซัดนามแล้วก็ขึ้นไปที่แอตมานะคะแล้วก็แสงก็คือสว่างแล้วเราเองก็ทำตามซัดนามก็คือเอามือกอบทรายขึ้นมาแล้วพลังงานจากทรายนี้นะคะก็ส่งผ่านแขนของเรามือของเราไปยังใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเราแล้วก็ขึ้นไปยังแอตมาตัวตนของเรานะคะแล้วหยดน้ำในนั้นก็คือสว่างวาบขึ้นมาทั้งหมด And then you look at a little bird flying in front of your face, just appeared, about a foot long, looks like a blue jay. Two sets of bird wings, one above the other. It's hovering there like a hummingbird, has long V-shaped split tail, has rainbow colored feathers, just beautiful, big blue eyes, and it's singing the hue to you. And then it says, welcome to the land of your original Atma home. แล้วเราก็จะเห็นนกนะคะที่มีความยาวประมาณ1 ฟุตนะคะมีปีก2 ชั้นแล้วก็มีดวงตาสีน้ำเงินนะคะบินเข้ามาหาเราแล้วก็ขนเนี่ยก็คือเป็นออกเป็นสีรุ้งนะคะบินเข้ามาหาแล้วก็พูดเหมือนกับพูดออกมาจากเสียงให้เราได้ยินนะคะบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ดินแดนบ้านของแอตมาของเรา Remember, even as the Atma, you have a masculine and feminine form by choice. Even as the spherical being you are, this includes and is included in the upper realities as well. อย่าลืมนะคะอัตตาของเราสามารถที่จะมีร่างกายเป็นได้ทั้งหญิงทั้งชายนะคะเวลาที่เรามีประสบการณ์กันที่ lower worlds แม้แต่ที่ lower worlds เราก็สามารถปรากฏร่างกายเป็นหญิงและชายได้เหมือนกัน A bird hovering in front of each of your faces while you're wiggling your toes in the sand is male and female alternating down the beach in front of each of you. นกแต่ละตัวนะคะก็คือมีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะคะบินออกมาอยู่ที่หน้าเราแต่ละคน
Make no mistake, stay conscious. There is a beautiful Atma hovering above each of these highly advanced genetic bird bodies made of pure energy showing themselves to you. อย่าลืมนกทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็นเขาเรียกว่ามีจีเนติกที่วิวัฒน์แล้วนะคะแล้วเหนือร่างกายของพวกเขาทุกคนแล้วก็คือมีแอตมามารันอยู่ These birds and the beings running them are master teachers here. นกต่างๆที่บินอยู่ที่นี่นะคะพวกเขาคือเป็น Master Teacher อยู่ที่นี่นะคะ They're not placing themselves above you, they're welcoming you. Master Teacher นี้ไม่ได้ขึ้นมาทำจนปรากฏร่างกายให้รู้เหมือนกับเหนือพวกเรานะคะพวกเขามาต้อนรับพวกเรา The least you can do is reciprocate and respect and do the same in return. อย่างน้อยสิ่งที่เราทำได้นะคะก็คือการแสดงความเคารพกลับคืนไปอย่าง Master ต่างๆเหล่านี้ And then they fly into the trees, and you look at the jungle trees, and they're like jungle trees, but they're all like crystalline, and there's energy running up and down them. You see right through them. They're transparent. แล้วนกต่างๆเหล่านี้นะมาสเตอร์นะคะก็บินกลับไปยังที่แนวต้นไม้ที่เป็นป่าต้นไม้นะคะซึ่งต้นไม้ทั้งหมดเนี้ยก็เป็นเหมือนคริสตัลนะคะแล้วพวกเขาคือใสสว่างมองเห็นได้ทั้งหมดนะ This physical body you're showing everyone that's below the Atma you are. If you want to, you can see right through them and their transparent energy, or you can make them appear solid. ร่างกายทางพลังงานของเราเองเนี่ยนะคะที่ปรากฏออกมาจากแอตมาของเรานะคะมันก็เป็นพลังงานที่ใสสว่างกระจ่างได้นะคะพวกเราก็ทำให้มันหนาคือทำให้มันเหมือนเป็นของแข็งได้เหมือนกัน Remember, this journey is about awakening higher faculties of the Atma. อย่าลืมนะคะเจอร์นี่นี้ก็คือเป็นการปลุกความสามารถเดิมๆของแอตมาของพวกเรา It's you, after all. You have a right to know it. คือเราทุกคนเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะรู้สิ่งนี้ And then we're moving over the top of the jungle trees in a circle of beings around Ambassador Torellian, Satnam's in the distance. As soon as we get over the top of the trees, you look in the distance, you see this long snow-covered mountain range, blue mountains with white snow, very beautiful. เราลอยบินกันมาขึ้นเหนือชายป่าตรงนี้นะคะก็คือมีบิ้งต่างๆเป็น 2,000 บีอิงนะคะแล้วก็มีทอร์เรียนอยู่ตรงกลางพอเราลอยเหนือยอดไม้ต่างๆเหล่านี้เราก็เห็นทิวเขาไกลๆสีน้ำเงินแล้วก็มีหิมะสีขาวปกคลุมยอดเขา There's something you need to know. นี่เป็น To สิ่งที่ get เรา into, and to get into the Atma plane, you have to have the permission of Satnam to go beyond the void. สิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนนะคะว่าในการที่จะมาที่นี่ได้นะคะมาที่ Upper World ได้จะต้องได้รับการอนุญาตจากซัดนำก่อนเพื่อเหนือมาอย่างดินแดนเหนือความว่างได้ I guess you've had that permission for some time. What you do with it is up to your own motivation. ตอนนี้สกอตเข้าใจว่าเราทุกคนได้รับอนุญาตมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้พวกเราจะทำอะไรก็คืออยู่ที่สิ่งที่เราอยากจะทำ The word palace is not a correct descriptive word. Administration buildings, crystalline, lining the base of the mountains. There's big pillars, transparent blue stone, and you can see big golden steps going up into an opening. And there's a throne chair back there with a white stone that's glowing. But Satnam never sits in it. I've never seen him sit in it. คือถ้าเกิดว่าจะเรียกสถานที่เหมือนกับเป็นอาคารก็เรียกอาคารทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเรียกว่าวังก็คงจะไม่ถูกนะคะแต่ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเราจะเห็นขั้นบันไดที่เป็นสีทองแล้วจะเป็นเห็นเสาเหมือนเสาโรมันเป็นสีน้ำเงินพอเดินทะลุเข้าไปข้างในเห็นจะห้องใหญ่ๆเป็นเหมือนเก้าอี้บัลลังก์อยู่นะคะซึ่งซัดนาเองก็ไม่เคยนั่งที่นั่นเลย You look down, you'll see this fountain about 15 feet wide in a circular, coming out of a circular stone floor. There's 7 concentric circles of botanical plants in 7 widening circles that surround this fountain. เรามองต่ำลงมานะคะจากตัววังเนี่ยนะคะเราจะเห็นเป็นกระถางน้ำพุเนี่ยที่มีความใหญ่ประมาณ15 ฟุตแล้วก็จะมีฐานรอบนอกฐานออกไปที่เป็นกลมๆเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรเป็นต้นไม้7 สีล้อมรอบอยู่นะคะเหมือนกับเป็นสวนนะคะ The air around us is a deep cobalt blue, and you can see the white luminous golden light behind it supporting it, the hue. ก็คือบรรยากาศรอบนอกเนี่ยนะคะก็คือเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยนะคะแล้วรอบบรรยากาศนี้ก็คือเป็นฮิวก็คือแสงสีขาวทอง It's about 15 feet wide. It has scalloped white edges like a abalone shell kind of thing with a circular shaft. Goes down into the ground. Has a flat white stone seat circling the outside of the fountain with 12 intricately carved scrolled legs supporting it.
ที่น้ำพุนี้นะคะรอบกระถางน้ำพุเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นรูปตัวหอยอยู่นะคะแล้วก็มีน้ำเนี่ย12ตัวนะแล้วก็มีน้ำนั้นไหลออกมาจากตัวกระถางน้ำพุไหลออกมาทีนี้รอบๆตรงฐานน้ำพุมีเก้าอี้นั่งเป็น12ตัวแล้วจากน้ำพุลงไปเก้าอี้แต่ละตัวมันเป็นเหมือนกับแกะสลักเป็นสายน้ำนะคะให้น้ำไหลผ่านไปเป็น12สาย There's a statue of Satnam in this fountain. Consider it a device. And he's standing there with his gold bracelets on his upper arms, his bronze skin, his gold eyes, with his hands at his sides, palms facing outward. This light is coming down into the statue through his hands, filling the bowl with white golden light. It's pouring over the edges in a clean, luminous sheet and vanishing in the ground behind the circular seat. เราจะเห็นรูปปั้นของซัตนามอยู่ที่นี่ก็เป็นรูปปั้นเหมือนเราเรียกว่าเป็น device นะคะซึ่งรูปปั้นของซัตนามก็เหมือนซัตนามเลยก็คือศีรษะล้านแล้วก็มีกำไลอยู่ที่แขนรูปร่างกำยำนะคะแล้วก็มือทั้งสองข้างเหมือนกับหงายฝ่ามือขึ้นแล้วก็มีแสงที่ส่องมาจากศีรษะของซัตนามผ่านซัตนามไปยังมือของซัตนามนะคะแล้วน้ำก็ไหลไปที่น้ำพุแล้วก็ตกกระจายออกมาเป็นสายน้ำเหมือนแผ่นกระดาษนะคะลงไปเบื้องหลังของม้านั่งทั้ง12ตัว And Satnam appears hovering a few feet above the ground, the real Satnam. Big sphere hovering above the form he's showing you. And he's pointing with his right hand to this fountain. He asked you to all sit around this white marble flat seat. And you all fit just fine. And as you sit with your back to the fountain, you begin to feel this golden white light flow through you, up into the Atma you are, and back down into the ground to go into the lower worlds through the void. And it's uplifting to you and it's changing you on its way to help others. แล้วซัดน้ำนะคะก็คือลอยอยู่เหนือพื้นตรงนี้ประมาณ2-3 ฟุตนะคะแล้วซัดน้ำก็คือชี้ไปที่น้ำพุแล้วบอกให้ทุกคนนั่งบนม้านั่งซึ่งทุกคนสามารถนั่งได้พอนะคะในม้านั่ง12ตัวเนี่ยแล้วปรากฏว่าแสงสีขาวทองเนี่ยทุกอย่างมันก็คือไหลผ่านมาพวกเราทุกคนนะคะผ่านไปยังแอตมาของพวกเราแล้วพลังงานนี้ก็ส่งกลับมายังโลกมายังที่ lower worlds Satnam is asking you to simply move up inside the shaft of light above this device. It's one of many points in that Atma plane that distributes higher energy from the higher realities down through the Atma plane into the lower worlds, through the void, down through the lower worlds, even to support planet Earth. ซัตนามขอให้พวกเราทุกคนเข้าไปในแสงนะคะที่อยู่เหนือศีรษะรูปปั้นของซัตนามนะคะซึ่งแสงตัวนี้เป็นแสงที่ซัพพอร์ตทุกสิ่งนะคะที่ดินแดนของซัตนามนะคะแล้วก็ผ่านวอยผ่านดินแดนต่างๆแล้วผ่านมายังโลกของเรา And so one by one, you see all these several thousand beings just dart up into it. Ambassador Trellian, Satnam's going with us from his own realm. I go up there, Perry goes up there, these other master teachers, and Ramu and Opelum and Etta and Din, these two couples that are from the Galactic Alliance, are teachers now in the U Expansion Ray Academy, and that's where we're going. ตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นแต่ละคนเข้าไปในลำแสงนี้ทีละคนนะคะเราเห็นทอร์เรียนขึ้นไปซัดนามก็ไปจากดินแดนของซัดนามด้วยนะคะเห็นสกอตขึ้นไปแพรรี่ตามขึ้นไปเอท่าเดนมาสเตอร์รามูมาโซกรัมแล้วเราทุกคนแล้วก็บีอิงต่างๆที่ยืนประกบเราซึ่งพวกเขาก็เป็นมาสเตอร์บีอิงที่ Huge Expansion Ray Academy เราทั้งหมดก็เข้าไปในลำแสงนี้ We're moving up one of the many points that are conduits, interdimensional doorways through which the pure hues flows, practically through various planes to support the multidimensional creation, and we're riding up in it. เราก็คือเข้าไปในลำแสงนี้นะคะก็คือเหมือนกับเราขี่เขาเรียกอะไรขึ้นไปลำแสงนี้อยู่สูงขึ้นไปอีกนะคะ We're going into the upper atmosphere, really, of Satnam's realm, into that blue arena. And then you see a doorway open, like the eye of a camera opening. Has little blue stars around it holding this energy. And on the other side, it's like a donut shape. On the other side, you see this huge circular floating landmass with a much brighter white beach around it, floating in a much brighter blue atmosphere. There are no planets, no moons, no suns, no stars above the void, because each being and each thing manifests its own light. เราเข้าไปในลำแสงนี้นะคะแล้วเราก็ลอยขึ้นไปสูงเหนือดินแดนของซัดนามขึ้นไปอีกสูงมากเลยนะคะที่ปลายนั้นเราจะเห็นเหมือนกันเป็นชัตเตอร์ของกล้องนะคะพอผ่านเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นเหมือนกับเป็นแสงสีน้ำเงินกว้างใหญ่ไพศาลนะคะสีฟ้าเป็นวอยแล้วก็เห็นดินแดนเหมือนเป็นโดนัทนะพอเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นดินแดนกว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลยแล้วก็ไม่มีดวงดาวดวงจันทร์พระอาทิตย์อยู่ที่นั่นนะคะ And then we're shot through to the other side, and we look down through this opening. You can see Satnam's fountain, the statue, the mountain range,
Satnam hovering down there by the fountain, he's also hovering up with us. Remember, he's the spherical Atma above the form he's showing you, just like you are. แล้วเราก็ขึ้นไปอีกด้านหนึ่งของปลาย vortex ตรงนี้นะคะแล้วเรามองลงมาแล้วก็ยังเห็นเป็นน้ำพุของซัดน้ำแล้วก็เห็นซัดน้ำอยู่ที่นี่เหมือนกันแล้วซัดน้ำก็อยู่กับพวกเราที่ปลายเปิดด้านบนด้วยเหมือนกันอย่าลืมนะคะว่าซัดน้ำก็คือเป็นพลังงานทรงกลมเหมือนกัน You people have not journeyed here probably for a billion years in terms of Earth lives. It's about time we started doing what we agreed to do in the beginning, to return home and help change things. สำหรับหลายคนหรือบางคนนะคะอาจจะไม่ได้มาที่นี่เป็นพันล้านปีแล้วเราลืมไปแล้วนะคะตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับบ้านมาช่วยกันเพื่อจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ The problem with the beings in the lower worlds of time and space getting trapped in the experiment of evil and good, they have not been returning, and so nothing's changed. However, this is now changing permanently for the first time. เพราะว่าที่ lower world นะคะ being ต่างๆที่ลงมามีประสบการณ์การต่างก็คือติดกับดักกับตัวเองจดจำอะไรกันไม่ได้นะคะแต่ณเวลานี้ตอนนี้ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นครั้งแรก And you few Atmas are helping to ground this change through Earth because you're co-creating with it. เพราะเราเองก็คือเป็นแอดมานะคะเรานำประสบการณ์ทั้งหมดนำประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้มากล่าวอย่างโลกของเรานะคะ All you have to do is let it flow naturally to you, what's kindred to you, what feels right to you, because you'll know what to do. สิ่งที่เราทำได้นะคะคือเราปล่อยให้พลังงานนี้อย่างสบายๆง่ายๆเลยผ่านเราไปนะคะเราก็คือเราทำกันได้แบบสบายๆ And so you look down and see us by Satnam down there by the fountain, and then it disappears, and you're looking down on 6 snow-covered mountain peaks, quite large, bigger than anything on Earth. Blue, stone-like mountains with white snow, brighter than any snow on Earth, surrounding a little round white island in the middle with a blue-green lake luminous around it. เรามองกลับลงมายังซัดน้ำนะคะที่เห็นซัดน้ำยืนอยู่ตอนนี้คือพอมองแล้วvortex นี้ก็ปิดนะคะภาพนี้ก็หายไปแล้วเราก็จะเห็นเป็นภูเขาสีน้ำเงินที่เป็นเหมือนคริสตัลนะคะแล้วก็มีหิมะอยู่ที่ยอดเขา6ลูกซึ่งสว่างสวยหิมะนี่สว่างสวยกว่าทางโลกมากนะคะแล้วตรงระหว่างยอดเขา6ลูกนี้ก็คือจะมีเกาะตรงกลางสีขาวแล้วก็เป็นน้ำสีเขียวน้ำเงินล้อมรอบเกาะ Satnam is there. All these other master teachers are there in a circle around Trillian. We're like planets around a sun. He's holding the balance of keeping things focused. That's what he likes to do. ซัดน้ำก็ยังอยู่ที่นี่นะคะแล้วทอร์เรียนก็ยังอยู่ตรงกลางนะคะแล้วพวกเราก็คือยังรอบๆเหมือนกับเป็นกาแล็กซี่หมุนรอบๆดวงอาทิตย์นะคะนี่คือเป็นสิ่งที่ทอร์เรียนชอบทำเพื่อเราโฟกัส It is effortless for him to do this. มันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆเลยในการทำแบบนี้ It is effortless for me to do this. แล้วก็ไม่ต้องใช้ความพยายามสำหรับสกอตเลยที่ต้องทำแบบนี้ It may be harder on bodies in this trance state while we're out, but it's also good for those bodies. อาจจะถ้าร่างกายอาจจะบอกว่าอาจจะทำยากกว่านะคะแต่ว่ามันก็เป็นดีสำหรับร่างกายด้วยเช่นกัน Because while we're here, it's being moved all the way through your sleeping forms back on Earth and out into the เพราะขณะที่เราทำกันอยู่ตรงนี้นะคะเราทำขณะที่ร่างกายของเราหลับอยู่ที่โลก When you look out on the horizon up here, there's no planets or moons or suns or stars, no galaxies. It's just this huge floating landmass in this beautiful blue hue light with the hue golden white behind it supporting it. เรามองไปรอบๆสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะเราก็จะเป็นเห็นแสงสีฟ้าอ่อนกระจายไปทั่วเลยนะคะซึ่งที่นี่ไม่มีดวงดาวดวงจันทร์พระอาทิตย์ใดๆแล้วรอบแสงของสีฟ้าของความว่างนั้นก็คือจะเป็นแสงพลังงานของฮิวที่ซัพพอร์ตอยู่ And you can see a white luminous beach surrounding the outer circumference of this thing, and it looks like there's an ocean wave. It's not water, curling to crash on the beach, circling the entire floating landmass, and it never stops. It's always continuously moving. แล้วเราก็จะเห็นนะคะที่ชายหาดสีขาวที่อยู่รอบๆเกาะเนี่ยนะคะแล้วเราเห็นเหมือนคลื่นกระทบฝั่งแต่คลื่นนี้ไม่ใช่น้ำนะคะแต่เป็นพลังงานมากระทบฝั่งทุกๆด้านเลยนะคะแล้วก็ไม่เคยหยุดเลยก็คือเหมือนกับพลังงานนี่คือมีการไหลตลอดเวลา And that moving water-like light is a field of energy that supports this landmass floating in another pure part of the hue. ที่เราเห็นแสงที่เราเห็นแสงที่เป็นเหมือนน้ำมากระทบฝั่งนะคะก็คือเป็นรูปแบบของพลังงานฮิวที่ทำให้ฮิวตรงนี้ฮิว expansion ray เนี่ยสามารถลอยอยู่ที่นี่ได้
You can see in the distance, offshore, so to speak, out in the blue light, these 7 circular smaller islands with domes on them, teaching facilities. There are 12 surrounding the outer circumference of this landmass that were put there during this year. เรามองออกไปที่ในมหาสมุทรที่น้ำนะมองออกไปนอกเกาะนะคะที่รอบๆเนี่ยเราจะเห็นเหมือนกับเป็นเกาะอีก12เกาะที่อยู่รอบๆดินแดน Hill Expansion Ray ค่ะ Academy ขนาดใหญ่แล้วก็มีโดมนะคะตรงนั้นเราเรียกว่ามีศูนย์ของการเรียนรู้เพิ่งสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ1 ปีนี้เอง These are teaching facilities of silent mentors. These are the mechanics, the people that run and maintain the multidimensional creation, galaxies, planets, moons, suns, stars, and doorways between dimensions. They maintain it. และที่นี่นะคะที่เกาะเล็กๆที่เราเห็นไม่ที่เกาะ12เกาะที่เราเห็นก็คือเป็นที่ที่ Silent Mentors เขาทำงานอยู่เป็นศูนย์การเรียนรู้ของสำหรับให้บีอิงต่างๆมาเรียนรู้ที่นี่นะคะซึ่ง Silent Mentors ก็คือทำหน้าที่ในการเรื่องของกลไกจักรวาลและดูแลพวก vortex ประตูมิติต่างๆ In the past, in several hundred billion years, in the lower worlds of time and space, they have not interacted with Atmas like us. It's not their way to take care of individual Atmas and evolve them. That's more master-teacher territory. ในอดีตเมื่อหลายร้อยพันล้านปีก่อนนะคะSilent Mentors ไม่เคยเข้ามาสอนหรือเข้ามาเกี่ยวข้องกับ being ต่างๆเพื่อช่วยในการวิวัฒน์ต่างๆเพราะนั่นคือเป็นหน้าที่ของ Master Teacher ของจักรวาลนะคะ This is the one place in creation where you can actually interact with such beings. แต่ที่นี่นะคะเป็นที่ Hill Expansion Ray Academy ซึ่งเราสามารถจะเข้าไปเรียนรู้กับ Silent Mentors ได้ They look like, well, we'll go into meeting some and then you'll know what they look like. We want to make this a strong impression upon you because this is where we can go to become co-creators with them as well for the first time. เดี๋ยวเราจะได้ไปเจอกับ Silent Mentors นะคะที่จะได้เห็นว่าทำให้เรารู้สึกว่าประทับใจได้เจอกับเขานะคะว่าเขาลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง We won't go out to those islands yet. That's for much more advanced training with them, and you have to be ready for that. But they also have 4 teaching facilities. If you look down on the Hugh Expansion Ray Academy and divide it in a cross like dividing a pizza, in each quadrant, a third of the way towards the coast, in the middle of each little quadrant, is a clearing to the right off the white roadways that extend from the base of the Hugh Expansion Ray Administration Tower. They have one in the northwest east west quadrant, northeast quadrant, north south quadrant, northwest quadrant. And there's one in each location. So we're looking down on the one in the northwest quadrant. วันนี้นะคะเราจะยังไม่ไปตรงเกาะ12เกาะที่อยู่นอก Hill Expansion Ray Academy เพราะตรงนั้นเป็นที่ advanced มากๆแล้วเราจะต้องพร้อมก่อนเพื่อจะไปเรียนรู้ที่นั่นนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเราเข้ามารู้ก่อนว่าที่ Silent Mentor เขาจะมีอยู่ศูนย์เรียนรู้อยู่4จุดนะคะอยู่ที่ Hill Expansion Ray Academy เหมือนกับว่าเราแบ่งพิซซ่าออกเป็น4ส่วนนะคะแล้วเราให้ไปทางขวานะคะแล้วประมาณเศษ2/3ของในแต่ละส่วนนะคะตรงนั้นแล้วก็คือจะเป็นที่ Silent เป็นศูนย์การเรียนรู้ของSilent Mentor จะมีตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้วันนี้เราจะไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ Do you remember I said there were several thousand other master teachers with us from different humanoid, and other races, Atmas? Well, you'll see them disperse from around us now and go down into all these different white roadways like the spokes of a bicycle tire, left, right, down the roads, and they're going to different structures and different buildings and training facilities to take a turn at instructing people by direct example. จำได้ไหมคะว่าในการออกเจอนี้กันมี Master Being ต่างๆมากับเราเป็น 2-3 พันคนเลยนะคะตอนนี้ Master ต่างๆเหล่านี้เขาก็กลับไปอย่างที่เป็นศูนย์ก็เรียกเป็นศูนย์การเรียนรู้ของแต่ละคนนะคะก็คืออยู่ตามโดมต่างๆไปทั้งซ้ายทั้งขวาเลยคืออยู่เหมือนกับเป็นวงล้อจักรยานเลยนะคะก็ไปที่นั่นเพื่อจะไปสอนคนโดยการเขาเรียกว่าเป็นสอนคนแบบ direct experience And we're moving down with Turellian and myself and other beings. And Satnam too. We're going down to hover above this clearing, northwest. And then when we get there, we find there's another white marble floor, and there's a 4-foot in diameter blue glass-like sphere, cobalt blue, transparent,
with a radiant, deeper blue star in the middle of it. There's a gold light coming down into it, powering it. เทอร์เรียนสกอตนะคะแล้วก็สตาร์ตัวนี้เรากำลังบินต่ำลอยต่ำลงมานะคะอย่างที่อยู่ที่บอกเมื่อกี้นะคะตะวันตกเฉียงเหนือตอนลอยลงมาแล้วเราก็จะเห็นเหมือนกับพื้นมาร์เบิลสีขาวอยู่นะคะแล้วเหนือพื้นนั้นขึ้นไปประมาณ4 ฟุตเราจะเห็นเป็นคล้ายๆลูกแก้วคริสตัลกลมๆอยู่นะคะแล้วในแกนกลางลูกแก้วกลมๆนี้ก็คือจะมีลูกแก้วอีกอันหนึ่งสีน้ำเงินเข้มอยู่ข้างใน And when we're hovering around this, you look and you see there are 12 trees in the outer circle of this 100-foot wide or 500-foot wide marble floor, depends on your perspective. And they look like giant weeping willow trees with broad spoon-shaped leaves that are luminous and glowing. แล้วเรามองลงมานะคะที่รอบๆคือตรงไอ้ลูกแก้วทรงกลมลอยอยู่ฐานมันก็คือเป็นคล้ายๆหินสีขาวมาประมาณ100 ฟุตแล้วรอบๆเราจะเห็นต้นไม้เหมือนต้นไม้ที่มีใบเหมือนช้อนนะคะที่เป็นคริสตัล Standing above each tree is a being about 6 feet tall, male and female alternating, 12, with these white faces. You don't see facial features. They all have long hair to their shoulders, different colored skin, different colored, single colored gowns on. And above them is floating this huge spherical Atma, 4 times bigger than us, twice as many teardrop layers. These are silent mentors. แล้วที่ลอยอยู่เหนือต้นไม้ทั้งหมด12 ต้นนะคะก็คือจะมีบีอิงลักษณะสูงประมาณ6 ฟุตทั้งหญิงทั้งชายนะคะใส่ชุดสีต่างกันผิวพรรณต่างกันแล้วก็ผมยาวประบ่าแต่ที่หน้าของเขาคือจะเป็นหน้าใสๆนะคะซึ่งเราจะมองไม่เห็นแล้วเหนือร่างกายนี่ก็คือจะเป็นอัตมาขนาดใหญ่กว่าพวกเรา4 เท่านะคะแถบสีต่างๆก็ใหญ่กว่าแล้วก็หยดน้ำต่างๆมากกว่าพวกเรา2 เท่า There is a top silent mentor hovering above these trees, high up in the middle. He has a white gown on, looks Caucasian skinned, long blonde hair to his shoulders, no facial features, big beautiful Atma above it. I can't tell you his name because that's for you to discover. He is a silent mentor after all. These beings have absolutely unlimited freedom in the multidimensional creation. แล้วก็จะมีท็อปไซเลนต์เมนเทอร์นะคะลอยอยู่เหนือต้นไม้ทั้งหมดด้วยนะคะก็คือสูงประมาณ6 ฟุตนะคะก็คือเป็นชุดสีขาวผมสีบอลยาวประบ่าแล้วก็ดวงที่หน้าก็เราก็ไม่เห็นหน้าเหมือนกันนะคะนี่คือท็อปไซเลนต์เมนเทอร์แล้วก็สกอตไม่สามารถจะบอกชื่อได้ทุกคนต้องไปหาเอาเองนะคะแล้วไซเลนต์เมนเทอร์ทั้งหมดเนี่ยเขาจะมีอิสระมากในการที่จะไปไหนมาไหนในทุกมิติเลย This is the one and only place where you can interact with them. You have no negative nature here with you. You are an Atma only. All that's negative is turned off back with your body on earth. Here, you're going to watch me move in between. Each one of these silent mentors, Tyrellian standing in the white golden light coming down into this blue star, in this crystal sphere. And then I'm looking at each one, hovering between them. I'm the Atma above the body. And there's an energy connection, this brilliant golden white light between us passes right through me, to Tyrellian, back to them, turn to the next one, goes through me, goes back to them, times 12. And what's happening here is that a new order of being is being brought into creation with the involvement of the silent mentors who have unlimited power. They can manifest anywhere in the multidimensional creation, across time and space, from the highest realm of the ocean of sound and light to the ballast, to any world, in an instant, and appear in any form to carry out a mission you would not even know they are there. เราจะเห็นนะคะว่าสกอตเองก็คือจะลอยไปอยู่ระหว่าง Silent Mentors แต่ละคนนะคะแล้วก็ทอร์เรียนยืนอยู่ในแสงที่อยู่เหนือลูกแก้วกลมๆตรงนั้นนะคะแล้วเราก็จะเห็นว่าสกอตก็คือจะขยับไปหา Silent Mentors แต่ละคนแล้วก็จะมีแสงเนี่ยส่องผ่าน Silent Mentor แต่ละคนมาอย่างสกอตแล้วก็ผ่านไปลำแสงในตรงนุ่มคริสตัลนะคะแล้วก็พอขยับไปที่ Silent Mentor แต่ละคนก็คือมีแสงส่งแล้วก็ส่งกันกลับไปกลับมาระหว่าง Silent Mentor สกอตแล้วก็ลำแสงตรงกลางแล้วก็ Silent Mentor แบบนี้นะคะนี่คือเราเรียกว่าเป็นเป็นโปรโตไทป์ใหม่นะคะที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยในการสร้างสรรค์และเปลี่ยนแปลง What is happening is that I have become a kind of a prototype being, and more so, a little bit of silent mentor, a little bit of master teacher. This is being demonstrated for you because you have the opportunity to choose to do this. You wouldn't want to be a silent mentor themselves. The training for that is far too tough. So something between there is a good mix.
สิ่งที่สกอตแสดงให้ดูเนี่ยนะคะก็คือว่าการที่จะเป็น prototype ใหม่ระหว่าง silent mentors กับ master teacher เนี่ยนะคะก็คือมีการเรียนรู้กันแบบนี้ทีนี้การที่จะไปเป็น silent mentors เลยเนี่ยการฝึกต่างๆเนี่ยมันจะหนักกว่านี้มากๆนะคะตอนนี้เป็นโอกาสของพวกเราทุกคนถ้าเกิดว่าอยากจะเป็น being ชนิดใหม่นะคะนี่ก็คือเป็นระหว่าง silent mentors กับ master being You have to understand that up here, there's no negative nature, no ego. There's no negative nature here. Here, beings are motivated by creating things for the good of all life in the upper and lower worlds. This is the way it is when you reach here. This is what you bring back to Earth and the wisdom to know how to wield it properly. ขอให้จำเอาไว้นะคะว่าเราอยู่กันที่ upper world ตรงนี้นะคะเราจะไม่มีพลังงานลบเราจะไม่มีอีโก้ใดๆเลยแต่เราอยู่กันเป็นแบบ Atma และสิ่งต่างๆที่เราได้เรียนรู้กันที่นี่เราจะนำกลับลงมายังโลกเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลง If ever there was a planet that needed this kind of energy, it's certainly planet Earth. ถ้าเกิดว่าดาวดวงไหนต้องการเรื่องพลังงานในการเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่าก็คือดาวโลกเรานี่แหละค่ะ What is happening here has never happened before in all of the history of the multidimensional creation. สิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ตอนนี้นะคะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในการก่อกำเนิดมาที่เป็นหลายร้อยพันล้านปีมาแล้ว And then you find yourself hovering above the 6 mountain peaks, and we have left the realm of the master teachers, one of 4 teaching facilities. แล้วตอนนี้เราก็มาลอยอยู่เหนือภูเขาทั้ง6ลูกนะคะเราจากสถานที่ที่เรียกว่าศูนย์การเรียนรู้ของ Silent Mentors นะคะในจุดหนึ่งทั้งหมดมีด้วยกัน4จุด We're going out to the eastern roadway on the other side of the 6 mountains to follow it to the end of the beach and turn right down the last turn right into a clearing. And there are booths on both sides of this golden pathway, and they have people displaying new creations, new devices, new things to share with each other. ตอนนี้เราจะไปทางฝั่งตะวันออกนะคะจากภูเขา6ลูกนะคะเราไปจนเกือบจะสุดชายหาดทางตะวันออกนะคะแต่เราเลี้ยวขวาสุดท้ายก่อนจะถึงชายหาดตอนนี้เราก็เรียกว่าจะมีเคลียร์ลิกหรือศูนย์การเรียนรู้อีกที่หนึ่งนะคะแล้วก็จะมีบูธต่างๆมีมัสเตอร์บีอิงต่างๆมีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนะคะเขากำลังแสดงให้ดูกันอยู่ About 100 yards away, there's a big open, well, it's like a big open stadium, like a soccer stadium with glowing grass and surrounding trees that are glowing. And in the middle is this golden sphere of light hovering above the atmosphere. And there are beings like us moving in and out of it. And there's like a blue star in the middle of it. And they're creating different things together. แล้วเราไปนะคะที่พอหลังจากบูธตรงนี้ไปแล้วเดินไปอีกสักประมาณก็เรียกว่าร้อยหลาเนาะเราก็จะเห็นเหมือนเป็นสเตเดียมนะคะแล้วรอบสเตเดียมเนี่ยก็คือจะมีต้นไม้อยู่นะคะแล้วในสเตเดียมเหมือนกับเป็นสนามฟุตบอลขนาดใหญ่ตรงนั้นก็จะมีเป็นคล้ายๆลูกแก้วทรงกลมสีทองอยู่แล้วก็มีลูกกลมๆสีน้ำเงินอยู่ข้างในมีบีอิงบินเข้าบินออกอยู่ข้างในนะคะ If you Torellian go up inside the sphere, I do, Satnam does. He's inviting you all to go inside it. It's gigantic. When you're inside this golden light, you know that you're supposed to add your own unique nature and visualize or see something that can be built between all of us. We're all telepathic. That can be applied even down on Earth one day. So go inside this and just play a little bit. พอเราเรียนซัดนามแล้วก็สกอตเองนะคะลูกบีอิงนะเขาก็ลอยไปอยู่ในลำแสงนี้นะคะไปยังลูกกลมๆด้านในลูกกลมสีทองเนี่ยนะคะคือเราทุกคนก็ไปข้างในเพื่อเราจะนำสิ่งที่เราคิดที่จะสร้างสรรค์สักวันหนึ่งเราจะนำสิ่งนั้นมาใช้งานด้วยกัน And the sound that's in this atmosphere is beyond human description. เสียงที่อยู่รอบๆนี้นะคะคือบรรยายมากบรรยายยากนะคะ And I can tell you it's wonderful and uplifting, but words do not do it justice. มันเป็นเสียงที่สวยงามนะคะคือเราจะไม่มีคำไหนที่จะใส่ไปตรงนี้ได้เลยแต่เป็นเสียงทำให้เราเบิกบานใจพลังงานที่สูง And then you find yourself hovering above the 6 mountain peaks around Trillion again. And we go to the western roadway out to the end by the beach and turn right. There's another building there, another teaching facility. แล้วเราก็มาลอยอยู่ที่เหนือภูเขา6ลูกนะคะแล้วก็ทีนี้เราก็ไปเดินทางฝั่งตะวันตกนะคะแล้วก็เลี้ยวขวาจะมีอีกศูนย์การเรียนรู้หนึ่ง And we turn right and it looks like an Olympic-sized swimming pool with glowing blue water. And then there's a redwood handrail that goes to a back of a big rectangular building that has convexly shaped oval windows around the sides and top. You can see different realities through them. And there's a circular blue glass door that opens in front, and out comes these 3 beings.
เราไปที่ฝั่งตะวันตกนะคะเกือบสุดชายหาดเหมือนกันพอไปเลี้ยวไปทางขวานะคะเราก็จะเห็นเหมือนกับเป็นสระน้ำใหญ่ๆนะคะเหมือนกับสระน้ำของโอลิมปิกเลยพอผ่านสระน้ำไปเราจะเห็นเป็นอาคารที่เป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นรูปหน้าต่างนูนๆออกมานะเป็นกลมๆนะคะแล้วพอทางเข้าไปก็คือมีประตูเปิดเราจะเห็นบีอิง3 คนเนี่ยออกมา They're a mated couple, meaning male and female up here, by choice, and they have a son, all full grown adults. The son is half their height because this race takes a very long time to grow to full height. The two adults are full height, the son is not. เราจะเห็นบีอีก3 คนนะคะ2 คนเนี่ยก็คือเป็นพ่อแม่นะคะอีกคนหนึ่งก็คือเป็นลูกชายนะคะซึ่งความสูงประมาณครึ่งของพ่อแม่สำหรับบีอิงเผ่าพันธุ์นี้นะคะใช้เวลานานมากกว่าที่จะเติบโตความสูงเท่ากับเป็นพ่อแม่นะคะ They are called Das Ventalus. พวกเขามาจากเผ่าที่ดัสมุนทาลุส Yes. โอเค They are elegant in movement with longer necks like the Xentronomus race, which we will visit when we return back to the Milky Way galaxy. พวกเขานะคะก็คือคอยาวนะคะแล้วก็คล้ายๆกับเผ่าของเซียนทรอนามุสนะคะเดี๋ยวเราจะไปดาวเซียนทรอนามุสกันตอนที่เราจะไปยังกาแล็กซีของเรา And this is where they originate, well, in the Atma plane, really. But they are also located on a galaxy 5 galaxies away from the Milky Way, and they are related directly to the Xentronomus race we will meet when we return. เผ่า3 คนนี้นะคะก็คือที่ Hill Expansion Rain Academy เขาทำงานอยู่ที่นี่ส่วนดาวของเขาเนี่ยนะคะที่อยู่ที่โลกทางกายภาพอยู่ห่างจากกาแล็กซีของเราไป5 กาแล็กซีเพราะเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเซียนทรานามุสนะคะเดี๋ยวเราจะไปเซียนทรานามุสกันหลังจากที่เราออกจากที่ Anyway, นี่ here they're showing you their human-like form that's made of energy. The Atma's hovering above them. They're here to greet you. They are elegant in movement with longer necks like the Xentronomus race. The full-grown adults are approximately 10 feet tall. Don Truntil, the husband, has radiant green eyes. His wife, Wumalam, has radiant ruby red eyes, and their son, Tian Tasso, has radiant violet eyes. ขออภัยจำชื่อไม่ได้นะคะทั้ง3 คนเนี่ยนะคะก็คือเป็น being ลักษณะก็คือคอยาวๆเหมือนกับเซียนทรานามุสนะคะแล้วเขาก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของเขาทั้ง3 คนนะคะผู้หญิงนะคะก็คือดวงตาเป็นสีน้ำเงินนะถ้าหรือแดงสีรูบี้นะคะส่วนลูกชายเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดว่าโตเต็มที่เราก็คือจะสูงประมาณ10 ฟุตนะคะขออภัยจำชื่อทั้ง3 คนไม่ได้นะคะ I'll say their names again. Don Truntal is the husband. ชื่อสามีนะคะดอนทรอนทอล His wife, Wumalam, ภรรยามาลัมนะคะ Wumalam, W-O-M-A-L-L-A-M, โอเคมาลัม and the son is Tian Tasso. ทีอันทัสโซนะคะลูกชาย The son appears to be a mature adult about half their height. ลูกชายก็เป็นเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่นะคะแต่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวนะคือเหมือนกับยังอดัลอะไรประมาณนั้นนะ Like the Xentronomus rate we'll meet later, they have bodies millions of years old that do not age. พวกเขามีอายุกันประมาณเป็นหลายล้านปีแล้วนะคะแล้วก็ไม่เคยแก่เลยก็มีความสัมพันธ์โดยตรงกับเซนทรานามุสนะคะ They invite us into this huge soccer stadium-sized enclosed arena, and there's another golden sphere in there with a blue star, and people are co-creating here too. แล้วก็เขาเชิญเราเข้าไปนะคะในสเตเดียมที่อยู่ในตัวอาคารนี้ก็คือเป็นสเตเดียมเหมือนกับมีแล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะมีวงกลมสีทองแล้วก็ข้างในมีวงกลมสีน้ำเงินอยู่อีกทีหนึ่งนะคะ And you find yourselves all floating up inside this huge atmosphere, circling around this golden sphere, this co-creative and concentrated energy. And then you move inside it. Terrellian does, I do, Satnam's inside it. And they start creating with their hands. These are pure energy hands, and you see these forms take place. First thing you see is a moon circling Earth with oxygen all over it, turning on its axis with dome cities on it. แล้วเขาก็พาเข้าไปนะคะก็คือซัดนามพลเรียนแล้วก็สวอตก็คือเข้าไปในวงกลมสีทองนี้นะคะเราเห็นบีอิงเนี่ยทั้ง3 คนเนี่ยนะคะเหมือนเขาใช้มือแตะเข้าไปในวงกลมนี้แล้วสิ่งที่เราเห็นในวงกลมสีน้ำเงินข้างในเนี่ยก็คือเห็นโลกของเราเห็นดวงจันทร์ที่มีออกซิเจนแล้วก็มีโดมอยู่ This is the future for the planet Earth and its moon. นี่คืออนาคตของโลกและดวงจันทร์ของเรา If you want to have a hand in it, so to speak,
just put your hands out in it. ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีส่วนร่วมในครั้งนี้นะคะเอามือของเราแตะเข้าไปเลยค่ะ If you don't help create it, that's your fault. ถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยในการเปลี่ยนแปลงดวงจันทร์และโลกของเราก็คือเป็นความผิดของเราเองนะ Your Atmas, your spherical beings from the source, of course, you can help do this. เพราะว่าเราเป็นแอดมานะคะแล้วเราก็เป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างเราสามารถช่วยกันสร้างและเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้ Remember, this journey is about awakening higher faculties you haven't used in a billion years or more. อย่าลืมนะคะในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้เป็นการนำความสามารถของเราที่ไม่เคยใช้กันมาเป็นพันล้านปีกลับมา Up here, there's no negative nature. There's nothing preventing you from joining in co-creatively, nothing whatsoever. อยู่ที่นี่เราไม่มีความกลัวนะคะดังนั้นเราสามารถที่จะร่วมสร้างสรรค์กันได้ทุกอย่างเลย We're going to go to one other place inside the interior of the Hue Expansion Ray Academy. เราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะก็คือที่ใน Hue Expansion Ray Academy นี้ You're hovering above the 6 mountain peaks, looking at this sphere, hovering above a blue stone gold lace pyramid. It's 4 foot high. It's on this white island. There's a blue-green luminous lake around it. And we're going to go right down inside that sphere and right through the golden light that's moving through this star. And then you come out into a big interior, hollowed out interior of the Hue Expansion Ray Academy. ตอนนี้นะคะเราก็คือไปลอยอยู่เหนือที่ภูเขา6 ลูกนะคะที่มีเกาะตรงกลางสีขาวแล้วก็มีน้ำเป็นทะเลสาบสีเขียวน้ำเงินนะคะแล้วตรงเกาะตรงกลางนี้ก็คือเป็นแท่นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินขอบทองแล้วเหนือขึ้นไป4 ฟุตก็คือมีลูกแก้วทรงกลมสีน้ำเงินอยู่นะคะแล้วก็มีแสงสีทองนะส่องผ่านตรงนี้มาเราเข้าไปในแสงทะลุแก้วนี้ไปเราเข้าไปอย่างในห้องใหญ่ๆที่อยู่ด้านล่าง You see a white golden light coming down a shaft through Ambassador Turellian, who's standing in the middle of it just to serve as an example. I climb into it too, Satnam does, and then you see it's going down into the ground, and around the outer circumference of this hollowed out interior are 12 leather-like chairs facing away from the shaft of light, facing towards 12 silent mentors in a circle. เราในลำแสงนี้ที่ผ่านมายังห้องด้านล่างนะคะทอร์เรียนยืนอยู่ตรงกลางของลำแสงนี้นะคะแล้วก็ซัดนำแล้วก็สกอตก็อยู่ในนี้นะคะแล้วที่นอกลำแสงนี้เราจะเห็นเหมือนเก้าอี้หนังสีขาว12 ตัวหันหน้าออกจากลำแสงเผชิญหน้ากับต้นไม้12 ต้นที่มีที่มี silent mentors อยู่ They're alternating male and female, different colored gowns, different skin color, different colored hair to their shoulders, no facial features. แล้วเหนือในนี้ก็จะเป็น silent mentors อยู่นะคะ12 คนสีผิวต่างกันสีชุดต่างกันนะคะสีผมต่างกันแล้วก็มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ They're showing you this human like form as a convenience for you, so as not to shock you. เขาแสดงร่างกายที่เป็นเหมือนกับคนเหมือนพวกเราเพื่อไม่ให้พวกเราตกใจ You look above the heads of these beings and there's this huge Atma, 4 times bigger than us, twice as many teardrop layers, brighter gold light around them. These are silent mentors. เรามองไปที่เหนือร่างกายทางพลังงานนะคะเราก็จะเห็นแอตมาขนาดใหญ่กว่าพวกเรา2 เท่าหยดน้ำมีมากกว่าเรา2 เท่าแล้วมีแสงสว่างและสว่างไสวเลยนะคะ While you're sitting here hovering around Turellian in a circle, you realize that there are a number of these white chairs manifesting between the others, and if you wish, each one of you can sit this pure energy form that looks human in it. You're hovering above it as the Atma. แล้วเราทุกคนนะคะก็ไปนั่งบนเก้าอี้ทีนี้ระหว่างนี้มันก็จะมีเก้าอี้เนี่ยปรากฏขึ้นมานะคะถ้าเราต้องการเนี่ยเราสามารถจะนั่งบนเก้าอี้นี้ได้ทุกคนเรามีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของเรานะ And then you see these spheres above these forms emit a soft, gentle golden light, and it passes through your physical looking form, you, the Atma, into Turellian, and there's a movement of energy from the ocean of sound and light down into this facility between the silent mentors back and forth through you. ทอร์เรียนเองเขาอยู่ในลำแสงนี้นะคะแล้วเราก็จะเห็น silent mentors เขาส่งเป็นพลังงานสีขาวทองอบอุ่นนะคะมายังที่แอตมาตัวตนของเราแล้วเราส่งกลับไปที่ทอร์เรียนและพลังงานที่ส่งกลับไปยังพระผู้สร้างแล้วก็ส่งกลับไปยังsilent mentors นะคะเป็นส่งกันไปส่งกันมาแบบนี้ The humming sound moving with this light through you is indescribable, but it certainly makes you smile. มีเสียงฮัมที่ส่งผ่านพวกเรานะคะซึ่งบรรยายไม่ได้นะคะบรรยายยากแล้วก็ทำให้เราแต่ว่าเสียงที่ทำให้เรายิ้มได้
I don't pretend to know what the silent mentors or other masters, but the shaft of light coming from the source, where we're headed, it knows what it's doing. It's doing something uplifting and constructive. พลังงานที่ส่งมาจากซาวด์จันไลท์ก็คือดินแดนของพระผู้สร้างเลยที่ส่งมาเนี่ยนะคะมายังให้พวกเราทุกคนเนี่ยเป็นพลังงานที่สกอตเองก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าคือพลังงานอะไรบ้างนะคะแต่ว่าเป็นพลังงานที่ช่วยทำให้เราเนี่ยมีการปรับพลังงานให้เราเบิกบานใจเรามีความสุขนะคะ And now you get out of the chair, you're this Atma. You don't even have a physical looking form now. You're just the Atma. And you're moving up this shaft of light with Terrellian and myself. And in an instant, you realize you're coming out into an energy field that it's powerful. It has gargoyling like energies in different forms swirling in blue and red and green and yellow like fire. And it's moving all around. And then this huge spherical being approaches us. It's bigger than anything you've seen. This is Agam Parusha. ตอนนี้นะคะเราทุกคนก็คือไม่ได้มีร่างกายทางพลังงานแล้วเราก็คือเป็นแอตมานะคะแล้วลอยเข้าไปในแสงที่มีทอร์เรียนกับสกอตอยู่แล้วเราก็ขึ้นไปตามลำแสงนี้นะคะเราไปยังที่ที่ขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราเห็นเป็นแสงเหมือนกับเป็นแสงเหมือนกับเป็นไฟเปลวไฟค่ะน้ำเงินเขียวเหลืองแดงอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็มีบีอิง หนึ่งที่แอตมากลมขนาดใหญ่เข้ามาหาเราก็คืออากรรมพุรุชา We're a bunch of little spheres compared to him. Silent mentors are about a quarter his size. ถ้าเกิดว่าเราแอดมาของเราถ้าเปรียบเทียบกับอาการพูรุชาเราเล็กมากเลยนะคะถ้าเกิดของ Silent Mentor ประมาณเซต1/4ของแอดมาของอาการพูรุชา This is the being that manages all the raw power of creation, from the ocean of sound and light above us to the lower worlds below. And he never stops working. He does not get fatigued. He doesn't get tired. And he's simply here to mirror potential. อากรรมพูรุชานะคะก็คือเป็น being หนึ่งที่แปลงพลังงานต้นกำเนิดนะคะแล้วก็ส่งไปอย่างที่ lower world ซึ่งอากรรมพูรุชาเองเนี่ยไม่เคยเหนื่อยนะคะไม่เคยต้องพักในการทำงานตรงนี้นะคะเขาอยู่ที่นี่กับเราในวันนี้ก็คือเขาเห็น potential หรือความสามารถของเราที่จะทำอะไรได้ with me here and others, the first thing I did when I met this being was befriend him. Others would be terrified of him, but you were protected. You came here without fear. So you're meeting this powerful being. He isn't threatening anybody. Otherwise, you'd run in terror from this guy because he's a guardian. He protects you from going back home to the ocean of sound and light unless he thinks you're worthy and capable. ในการเจออาการพูรุชาครั้งแรกของสกอตเนี่ยนะคะก็คือการทำตัวให้เป็นเพื่อนกับอาการพูรุชานะคะทีนี้พวกเราทุกคนเนี่ยก็ได้รับการไกด์นำมาที่นี่โดยที่ไม่มีพลังงานลบใดๆมาด้วยพวกเราก็เลยได้มีโอกาส รู้จักกับอาการพูรุชาซึ่ง sorry ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะอาการพูรุชาจะเป็นการคอยดูแลเป็นการเดียนให้กับพระผู้สร้างถ้าเกิดว่าเรายังมีพลังงานลบใดๆอยู่เราไม่สามารถกลับบ้านได้แต่ตอนนี้พวกเรามีความสามารถตรงนั้นเพราะพวกเราได้รับการไกด์และดูแลปกป้องรักษา Does your body on earth need a little drink of water, Perry? Maybe? ค่ะ โอเค Take a drink. Get some drink. That's just physical. Clear the throat. Good. Stay in the trance state. It's great. It's all good. So what's happening here? If you look behind you in this moving energy field, you see a huge, giant silver tree. It's massive. The roots go down into this energy and up further than you can see. เรามองไปที่ด้านหลังนะคะเราจะเห็นต้นไม้ขนาดใหญ่มากๆเลยเป็นต้นสนขนาดใหญ่นะคะก็คือรากเนี่ยคือกระจายไปทั่วแล้วยอดเนี่ยก็คือสุดลูกหูลูกตาเลย This is called the tree of life. It has a silver needles. You look in one and you can see some place in Satnam's realm. You can see the void. Look in another needle, you see planet Earth. ต้นไม้ต้นนี้นะคะเราเรียกว่าเหมือนกับมีหนามนะคะซึ่งหนามเนี่ยก็คือจะเป็นที่สักที่หนึ่งเช่นเรามองหนามหนึ่งก็จะเห็นเป็นดินแดนของวอยอีกหนามหนึ่งเป็นดินแดนของซัดนามอีกหนามหนึ่งแล้วก็จะเห็นเป็นเหมือนกับโลกของเรา One way to get back to source is to go through the needles, because we can pass through it, into the trunk of this powerful energy flow and ride it upward. ทางหนึ่งที่เราจะกลับบ้านได้นะคะก็คือเราเข้าไปอยู่ในน้ำอันหนึ่งนะคะแล้วก็เข้าไปตามลำต้นของต้นสนต้น Tree of Life นี้นะคะแล้วก็ลอยขึ้นไป Agam Purusha's realm is many dimensions above the Hue Expansion Ray Academy. ดินแดนของอาการพรุชานะคะอยู่สูงขึ้นมาอีกหลายดินแดนอีกหลายมิติจาก Hue Expansion Ray Academy. The source prime creator is not in the void. It's way up here where we're going.
ซอสนะคะไม่ได้อยู่ที่ดินแดนของความว่างนะคะเราขึ้นมาอีกไกลมากสูงมากนะคะ The sound pulling us upward is like the most incredible orchestra mixed with human voices singing the hue. It's just indescribable. And suddenly we go up this shaft of light and come out the other side, and what you're looking at in the distance looks like a luminous bright galaxy of beings circling a center. เสียงรอบๆเรานะคะมันเป็นเสียงเหมือนวงดนตรีวงออร์เคสตราเลยแล้วก็มีเสียงผู้หญิงเนี่ยร้องเป็นเสียงดนตรีนะคะไพเราะนะพอเราขึ้นไปแล้วออกมาเดี๋ยวเราเห็นเหมือนกับว่าเป็นแสงสว่างๆนะเหมือนเป็นกาแล็กซี่ขนาดใหญ่สว่างไสว And as we move through these beings that are moving around this center, you realize these are like massive beings, Atmas, and we're moving through them. We're Atmas too, maybe a little smaller, but we're moving through it. And when we come out the other side, you're in this void. And in the center of this void is a little white island. And there is a Atma-type being floating in the center of it. เราจะเห็นนะคะเราเองเราลอยผ่านบีอิงคือลอยผ่านแอตมาต่างๆซึ่งแอตมาเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเลยนะคะยิ่งใหญ่มากเลยเราผ่านเราแอตมาก็ผ่านเข้าไปเราผ่านไปถึงจุดทะลุออกไปก็เป็นตรงกลางเป็นความว่างอยู่นะคะแล้วตรงกลางของความว่างนั้นนะเราก็เห็นเหมือนเป็นเกาะสีขาวอยู่แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือจะมีบีอิงก็คือแอตมาขนาดใหญ่อยู่ As we move through this pale blue void, there's nothing but this incredibly blue light around this whole arena. There's nothing else here. This is the ocean of sound and light. เราลอยขึ้นไปเราได้อยู่ในดินแดนของความว่างตรงสีฟ้าอ่อนๆตรงนี้นะคะไม่มีพลังงานเลยมีแต่เราเรียกว่าดินแดนของความว่างที่มีแต่พระผู้สร้างและกับพวกเราอยู่เท่านั้นนะคะเราเรียกว่า sound and light Source, prime creator. หรือ source หรือ prime creator You find yourself moving above a sandy beach that circles this being. It looks like the Atma on the front of the Emerald Doorway book back on Earth, but it's much bigger. And we are like it, but it has many more layers of these teardrop-shaped faculties. This is a nexus of all Atmas where it comes together so you can communicate with Source, but it's not an individual being like you. เราก็เข้าไปที่เราเรียกที่เป็นเกาะกลางสีขาวตรงนี้เนี่ยนะคะแล้วก็คือรอบๆเนี่ยก็คือเป็นอัตมาของพระผู้สร้างมีหยดน้ำต่างๆเนี่ยนะคะขนาดใหญ่ตรงนี้ก็คือหยดน้ำต่างๆที่เราเห็นนะคือเป็นที่รวมของอัตมาของบีอิงต่างๆนะคะไม่ได้เป็นแค่บุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เป็นที่รวมของอัตมาทั้งหมด You're all hovering in a circle of beings around a small part of it, and then you can actually hear it speak with you. ตอนนี้เราอยู่ในใจกลางของซอสนะคะเราก็ได้ยินเสียงซอสคุยกับเรา And it's a deep voice that says, "Welcome home." เป็นเสียงที่ทุ่มเสียงไพเราะนะคะบอกว่ายินดีต้อนรับกลับบ้าน And if you have the courage, you can move your Atma right inside between the teardrops, which are massive, and float there for a moment, home. ถ้าเรากล้านะคะเราลอยเข้าไปในระหว่างหยดน้ำแต่ละหยดนะคะก็คือลอยไปนะคะก็คือเป็นการกลับบ้าน And then it says to you, now you must return. We cannot stay this far beyond the void, or your bodies on earth would perish. So it's going to send us back to hovering above the 6 mountain peaks in the Hugh Expansion Ray Academy. แล้วพระผู้สร้างนะคะก็บอกว่าตอนนี้เราต้องกลับแล้วนะคะเพราะว่าเราจะอยู่ตรงนี้กันนานไม่ได้ไม่งั้นเราจะเสียร่างกายทางโลกทางกายภาพของเรานะคะแล้วก็ส่งเรากลับมาอย่าง Hugh Expansion Ray Academy And then we're moving out into the ocean, that blue light that surrounds the western roadway of this academy. Torellian's out there and he's opened a vortex of water, looks like water flowing downward, and he moves down into it. Satnam's still with us, and we go down it and we're shot downward until we're hovering above the fountain in Satnam's garden. ตอนนี้เราก็ไปอยู่กันที่หาดทรายทางฝั่งตะวันตกของที่ Hugh Expansion Ray Academy แล้วเราก็จะเห็นเป็น vortex ในน้ำที่ทอร์เรียนยืนอยู่นะคะลงไปข้างล่างแล้วเราทุกคนก็คือลงไปใน vortex นี้แล้วก็เรามาลอยอยู่เหนือน้ำพุของดินแดนของซัตนาม And then we find ourselves hovering with Torellian in a circle near Earth, backed by Earth in space. แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาลอยอยู่เหนือรอบๆเทอร์เรียนที่อยู่ตรงกลางพวกเรานะคะที่อยู่เหนือนอกโลกของเรา There are 2 more places we need to visit as promised. One is planet Xian Tornamon 1. It is on the other side of the Milky Way galaxy.
third planet from its trinary sun system. มีอีก2 ดาวที่เราจะไปกันนะคะก็คือดาวเทียนทรานามาน1นะคะที่อยู่อีกด้านหนึ่งของกาแล็กซีของเรานะคะอยู่ที่ลำดับที่3จากดวงอาทิตย์ของดาวของเขา Find ourselves hovering above the Milky Way galaxy, looking down on it. Turelian darts downward to the other side of the galaxy, 2/3 of the way out of spiral arm, and it comes to stop above a planet 4 times bigger than Earth. No polar ice caps. ตอนนี้นะคะเราลอยอยู่เหนือที่ Milky Way Galaxy นะคะแล้วเราไปที่แขนหนึ่งนะคะไปที่2/3ของแขนนี้นะคะเราก็ลอยลงต่ำกันไป They are in our parallel dimension of the physical universe, but this race is far more evolved than people on Earth. They run a little more than half the galaxy and work in harmony with the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds. ดาวดวงนี้นะคะมีขนาดใหญ่กว่าโลกเรา4 เท่านะคะแล้วก็ไม่มีขั้วน้ำแข็งนะคะแล้วดาวของเขาเนี่ยก็คือว่าevolve ไปวิวัฒน์กันไปนานแล้วนะคะมากแล้วนะคะแล้วก็ทำงานอย่างก็เลยสามัคคีกับดาวอื่นๆในครึ่งกาแล็กซีของโลกของ Milky Way Galaxy You're looking at a purple and blue, beautiful atmosphere, no polar ice caps. There are several lawn masses all over surrounded by oceans, but no polar ice caps. And then there's 3 planets the size of Earth with no polar ice caps circling this bigger planet. ที่ดาวดวงนี้นะคะก็คือบรรยากาศจะเป็นออกสีม่วงน้ำเงินนะคะแล้วก็มีทวีปแล้วก็มีมหาสมุทรแล้วรอบๆดาวที่มีขนาดใหญ่กว่าโลก4 เท่าเขาจะมีดาวเหมือนดวงจันทร์3 ดวงหมุนรอบดาวเขา When you look out in space, there are 3 suns. This planetary system revolves around big blue white giant, big sun bigger than our sun, smaller red sun circling it, and we suddenly find ourselves on a pathway with a violet stream walking between 2 mesas, red mesas, and we're approaching 2 beings who are walking towards us. ที่เรามองออกไปไกลๆนะคะเราจะเห็นดวงอาทิตย์3 ดวงหนึ่งสีน้ำเงินดวงใหญ่อีกดวงหนึ่งเป็นดวงคล้ายๆสีของดาวโลกของเราแต่มีขนาดใหญ่กว่าอีกดวงหนึ่งสีเล็กนะคะก็คือหมุนรอบสีเหลืองแล้วก็หมุนรอบดวงใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะแล้วเราก็ลงมาด้านล่างนะคะเราจะเห็นเหมือนเป็นคล้ายๆเป็นวงกตนะแล้วก็มีสีม่วงๆนะคะแล้วก็มีบีอิงเดินมาทักทายเรา They are 10 feet tall with lovely violet eyes, a longer neck and fingers than Earth humans, and long silver hair. This is not gray or white hair. It actually looks like polished silver, but smooth and silky to the touch. มีบีอิงมาทักเรานะคะก็คือสูงประมาณ10 ฟุตนะคะผมของเขาเนี่ยเป็นออกสีเงินดวงไม่ใช่ผมงอกนะคะแล้วก็ดวงตาเป็นสีม่วงผมเนี่ยคือนุ่มนะคะ They are communicating with you telepathically. She's maybe a bit shorter than her husband with the same body characteristics, but very feminine. Their appearance is elegant, like human swans, as they walk in a stately, regal manner. These 2 are running humanoid bodies that are now 3.5 million years old, unaged. They are immortalized forms. ที่นี่นะคะก็คือมีบีอิง2 คนนะคะภรรยาแต่ตัวเตี้ยกว่าสามีนะคะเขาเองก็คือมีอายุมาเป็นน่าจะเป็น3 ล้านกว่าปีแล้วนะคะแล้วก็พวกเขามีวิธีในการเก็บร่างกายที่เป็นอมตะได้ The telomeres on the genomes of their 4-stranded DNA do not shrink or get smaller in length over time like they do with Earth human bodies, so they do not age like 2-stranded DNA humans do on Earth today. DNA ของพวกเขานะคะเทโลเมียร์ของเขาเนี่ยมันไม่ได้หดสั้นลงเหมือนกับ DNA ของกลุ่มโลกที่มีกันเพียงแค่2 สาย There are beautiful Atmas hovering above them. Their body forms were brought into existence a very long time ago by the mighty Sayres human race. พวกเขาเองนะคะก็คือมีแอตมานะคะลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขานะคะซึ่ง DNA ของพวกเขาเนี่ยก็คือได้มาจากเผ่าของเซเรส They have Sayres DNA in their makeup and are one of the oldest races, along with the Oceanians, the Dosman Talos you met in the U Expansion Ray Academy, and human beings. พวกเขานะคะ DNA ของพวกเขาก็เก่าแก่นะคะเหมือนกับดอนมูนทารัสซึ่งพวกเราไปเจอกันมาที่อัปเปอร์เวิลด์เมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็โอเชียนานะคะแล้วก็เก่าแก่กว่าของคนบนโลก They represent many hundreds of millions of spacefaring races and evolved planetary systems that represent themselves on their planet Xeon Tronomon 1.
พวกเขาเองก็คือเป็นเหมือนกับเป็นตัวแทนของดวงดาวต่างๆเป็น100 ล้านดวงดาวนะคะแล้วเขาก็เป็นตัวแทนของดวงดาวเซียนทรานามานวัน And they're directly related to the Das Mentalis people, Mentalis people, Das Mentalis people that you met in the U Expansion Ray Academy. พวกเขาก็มีความสัมพันธ์เชื่อมต่อกับดอสมุนทาลุสนะคะบีอิงที่เราไปเจอกันมาที่ที่ Q Expansion Ray Academy When you look up and look at one of these moons, there's 3 planetary systems. They have dome cities on them. You can เรา see มอง Dome City in the distance between a mesa, and there are 3 pyramids inside it. เรามองไปที่ดวงจันทร์ของพวกเขานะคะก็คือมีออกซิเจนอยู่นะคะแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตอยู่นะคะแล้วก็จะเห็นมีพีระมิดอยู่ระหว่างเหมือนกับเป็นเขาเรียกเป็นเขาเป็นวงกฏอะไรสักอย่างนะคะ And these beings are masters of genetic science. บีอิงทั้งคู่นี้นะคะเขาเป็นมาสเตอร์ด้านของจีเนติกนะคะเกี่ยวกับพวกจีนต่างๆ They immortalize their bodies different than, say, Ambassador Trellian's race did. They actually ใน turned on the telomere on their 4-stranded DNA so that it doesn't shrink, so they don't age. วิธีการที่ทำร่างกายให้เป็นอมตะของเผ่าพันธุ์นี้นะคะแตกต่างจากของเทอร์เรียนนะคะเขาทำโดยการให้เทโลเมียร์ของเขาไม่เคยมีการต้องหดตัวเลยนะคะ And you find yourself high above the Milky Way galaxy again. แล้วตอนนี้ Trellian's เรา in the center. แล้วตอนนี้เราก็ลอยเหนือ Milky Way Galaxy อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยมีเทอร์เรียนอยู่ตรงกลาง And we come zooming down on the other side of the galaxy, and then you see a galaxy and another galaxy above it, another galaxy above it. We're going to the 3rd higher parallel dimension of the physical universe, and we suddenly find ourselves hovering above planet Oceania. แล้วเราก็ไปอีกทางด้านหนึ่งของกาแล็กซีนะคะแต่ตอนนี้เราไปขึ้นเหนือมีกาแล็กซีหนึ่งอยู่เหนืออีกกาแล็กซีหนึ่งและเหนืออีกกาแล็กซีหนึ่งนะคะนี่เรากำลังจะไปดาวที่เรียกว่าโอเชียนา It is big like Zentronamon 1, and it has 3 planetary bodies circling it, and they circle a trinary sun system. ดาวดวงนี้มีขนาดใหญ่เท่ากับดาวเซียนชนามานวันนะคะแล้วก็มีดาวเคราะห์เนี่ยเหมือนกับดวงจันทร์หมุนรอบดวงดาวเขาอีก3 ดวงเหมือนกับดาวเซียนชนามานวัน This is a water-covered world with just 3 smaller islands around the equator. ดาวนี้นะคะก็เป็นดาวที่มีทะเลขนาดใหญ่คลุมดาวอยู่นะคะโดยมีเกาะเล็กๆอยู่3 เกาะอยู่ที่เส้นศูนย์สูตร No ไม่มี polarized caps. โอเคไม่มีน้ำแข็งนะคะไม่มีก้อนน้ำแข็ง The 3 planets circling it have oceans and land masses, but no polarized caps. ดาวอีก3 ดวงที่หมุนรอบดาวดวงนี้นะคะก็เป็นดาวที่ไม่มีขั้วน้ำแข็งเหมือนกันนะคะ Master Opelum is in front of us, moving down in the atmosphere, so we follow him. This is his world, after all. ตอนนี้มาสเตอร์โอเปรัมก็อยู่หน้าพวกเรานะคะแล้วก็นำพวกเราไปเพราะที่นี่เป็นดาวที่โอเปรัมอยู่ Then we move down through the oceans and come to stand on a golden, luminous beach on a jungle setting on one of the islands. There's a dome city and a clearing in the distance, and several off in the distance. เราก็มาที่ชายหาดอยู่ที่เกาะหนึ่งใน3 เกาะตรงนี้นะคะแล้วเราเห็นต้นไม้แล้วก็ไปไกลๆแล้วก็เห็นเป็นพื้นที่อะไรแล้วก็เป็นพื้นที่ว่างๆโล่งๆอยู่ Understand that water and oceans on normal planets have the high charge of the hue in the water, and all water glows about a foot above the water on normal worlds. โลกที่เป็นปกติของดาวอื่นโลกอื่นเนี่ยนะคะน้ำต่างๆได้รับการชาร์จพลังงานจากฮิวนั้นจะมีแสงเนี่ยสู่เหนือน้ำขึ้นมาเป็นประมาณเป็นฟุตนะคะ There is a secret to H2O to water. It's a telepathic medium. Can store energy on 5 levels like a computer. It can hold a great amount of the hue. People don't know this on Earth. Earth's oceans are depleted. The strongest charges around the equator, but they should be glowing.
น้ำนี่นะคะเราเป็นเหมือนกับสื่อที่สามารถสื่อได้กัน5มิติเลยก็คือ H2O นะคะซึ่งสามารถจะเก็บบันทึกพลังงานจะเก็บพลังงานของฮิวไว้ได้นะคะซึ่งชาร์จพลังงานต่างๆไว้ได้แต่น้ำของโลกเราพลังงานมันถูกทำให้หายไปถูกทำลายไปเยอะแล้วนะคะ You can see a cylindrical transport tube. It's transparent. It's got a blue glow around it. It's connected to the dome inland, and you see this car come down, maybe 12, 15 feet long, double terminated, like quartz crystals on each, glowing from red to blue to green. And there's a canopy, and there's male and female Oceanian with blue skin people riding it down this tube down into the oceans. And we're following it. Turellian is going down there. Opellum is going down there, right through the ocean. เราจะเห็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับเป็นท่อเป็นช่องนะคะที่ให้รถเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นใช้ในการเดินทางนะคะซึ่งด้านหน้ากับด้านหลังอาจจะเป็นคริสตัลนะคะแล้วจะมีแสงสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงนะคอยกระพริบอยู่นะคะแล้วในรถคันนี้ก็คือสามารถเดินทางเข้าไปในทริปแล้วก็ลงไปข้างใต้นะคะแล้วเราก็โอเปร่าก็ไปกันข้างล่างนะคะแล้วก็ตามไป The ocean is luminous. It's blue-green. We're down the bottom several miles, and you see a series of dome cities covering big pyramids, and they're connected in triangular patterns all along the oceanic seafloor. เราลงกันไปที่ข้างล่างระหว่างที่ลงไปน้ำเป็นสีเขียวน้ำเงินนะคะก็คือส่องแสงประกายกันไปนะคะแล้วเราก็เข้าไปยังพื้นของมหาสมุทรที่โอเชียนนั้นอยู่เราก็จะเห็นมีโดมที่คลุมพีระมิดอยู่นะคะแล้วก็เชื่อมต่อกันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ Then you see Etna hovering above a huge volcanic chute, like volcanic tube. It runs up to the base of that island, helped to build it. And then they move inside the walls, and we go with them, and we're walking down a little white marble path. It's a botanical paradise inside the hollowed-out interior of this chamber. แล้วเราก็เห็นเอท่าแอนเดนลอยอยู่ตรงเป็นเรียกว่าเป็นเหมือนปล่องภูเขาเป็นภูเขาไฟนะคะแล้วเขาก็นำเราเข้าไปข้างในพอเข้าไปในตัวภูเขาเนี่ยแอดมาก็ลอยเข้าไปเนาะแล้วก็เห็นเหมือนเป็นทางเดินแล้วก็ข้างในก็คือมีต้นไม้อะไรต่างๆนะคะ You can see much more about this and visualize it better by reading the second two books of the Parallel Time Trilogy and the first one, because it's all revealed there. เราจะเห็นภาพนี้ได้ชัดเจนขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าเราไปอ่านหนังสือเล่มที่2ใน3เล่มจบนะคะกับเล่มแรกนะคะคือทุกอย่างบรรยายไว้ในหนังสือนี้แล้ว They're hovering above the path that goes miles into the distance. And there's a waterfall way in the back wall, cascading down 3 tiers of blue-green luminous water, flowing into an oval lake, and then it disappears down an opening and goes somewhere. ทางเดินนี่ก็คือยาวไปเป็นไมล์เลยนะคะแล้วตรงปลายทางเดินเราจะเห็นเหมือนเป็นน้ำตกนะคะที่น้ำตกลงมาเป็น3 สายแล้วก็คือเหมือนน้ำเนี่ยมารวมกันตรงเป็นคล้ายๆเป็นทะเลสาบเป็นรูปวงรีแล้วก็ไหลไปสักที่หนึ่ง And you see all these other drens, male, female, little children, hovering up beside you, their tails glowing, speaking to you in your own language. They have photographic memories. They're telepathic. There are Atmas hovering above these forms. These guys can levitate and fly in the air. This is an ecological paradise. The minerals in the walls and the moss on the ground produces light and lights this place like normal sunlight. ที่นี่นะคะเราจะเห็นเรนแล้วก็ทั้งเด็กๆเนี่ยนะคะมาลอยอยู่ข้างๆพวกเรานะคะแล้วพูดเดียวกับภาษาของพวกเราเลยนะคะพวกเขาเรียกว่าเป็นหลอดเสียงกล่องเสียงที่สามารถจะสื่อสารกับเราได้เป็นภาษาอะไรก็ได้แล้วในดินแดนแห่งนี้นะคะก็ไม่ว่าจะมอสหรือว่าตรงผนังของถ้ำของภูเขาเนี่ยทุกอย่างก็คือจะมีแสงเป็นของในตัวเอง Opellum's people, the Oceanians, are masters of crystal-based science. โอเพลัมกับชาวดาวโอเชียนันเนี่ยค่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความชำนาญด้านคริสตัลนะคะ He's standing there in the path. He just appears, and Etin did circle him and then wrap themselves around his shoulders and snuggle his cheeks. They're great buddies. แล้วเห็นมาสเตอร์โอเพลัมนะคะเดินไปตามทางเดินและเอท่าเดนก็คือลอยอยู่เกาะเขาต้องเกาะมาสเตอร์โอเพลัมนะคะแล้วก็เขาเรียกเอาหน้ามาประกบกับถูแก้มอยู่นะคะแล้วก็ยิ้มกันนะ You can be respectful to these beings here, be friends with them, and then you find yourself, guess what? Back in space around Turellian, near planet Earth. แล้วเราก็เป็นเพื่อนกับบีอิงต่างๆเหล่านี้ได้นะคะแล้วตอนนี้เราก็มาลอยอยู่เหนือที่โลกของเราแล้ว And then you get to see Earth change in front of you from a polar ice cap world to another world that's Earth. No polar ice caps, big continent from the left to the right hemisphere. Another one 2/3 its size on the other side of the planet, centered over the equator.
You can see right through the planet. แล้วตอนนี้นะคะโลกของเราก็ค่อยเปลี่ยนนะคะมันเหมือนกับเป็นคลื่นความร้อนนะทำให้เห็นดาวโลกของเราที่เปลี่ยนไปเป็นดาวโลกที่มีทวีปขนาดใหญ่จากซ้ายไปขวาเลยนะคะอีกทวีปหนึ่งก็คือมีขนาดประมาณ2/3ของทวีปที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็ไม่มีขั้วน้ำแข็งด้วยที่โลกนี้ The moon circling this planet has oceans and atmosphere, and it turns on its axis, and it's circling the planet Earth, and there's the sun. There's the white golden light of the hue. There's all the stars in our galaxy. But this is in the third higher molecular time rate, parallel dimension of the physical universe. ที่ดาวดวงนี้นะคะดวงจันทร์ดวงนี้ก็คือเป็นดวงจันทร์ที่มีชีวิตนะคะมีโดมมีแม่น้ำมีภูเขาอยู่นะคะแล้วก็หมุนรอบดวงดาวแล้วก็มีดวงอาทิตย์แล้วก็เห็นสนามพลังงานของคิวนะคะอยู่ที่นี่เป็นดาวโลกคู่ขนานที่3นะ You can see something like a glowing emerald green beach. It's curved upward like a half moon. It's near about 2/3 of the way down the continent, just above the South Pole, about a third. And it's drawing you to it. So we're going to go down into the atmosphere. We're going to sit there and hover above this green, huge green curved beach, glowing with this green light. The ocean has a pale blue-green in its glowing, and Turellian is standing out offshore up to his knees, smiling at you. แล้วเราก็ตรงทวีปนะคะเราไปทางฝั่งใต้นะคะจากเส้นจุดสุดไปประมาณ2/3เราก็จะเห็นเป็นชายหาดที่โค้งเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะชายหาดตรงนี้ก็คือเป็นสีเขียวมรกตน้ำนี่ก็คือเป็นสีเขียวน้ำเงินจางๆแล้วมีพลังงานสว่างสวยแล้วเห็นทอร์เรียนยืนอยู่ในน้ำ In the distance inland past the jungle, you can see a brown moss-covered path, straight as an arrow, winds its way up to a plateau, and there's a single snow-covered mountain on the right with a waterfall coming out a cavern opening, cascading down a cliff and disappearing between a blue-green forest that surrounds a huge domed city. เรามองพอจากชายหาดที่เรายืนอยู่เราจะเห็นเหมือนกับเป็นแนวป่านะคะเรามองข้ามแนวป่าเราจะเห็นเป็นทางเดินเป็นมอสสีน้ำตาลตรงขึ้นไปเหมือนเป็นลูกศรเลยนะคะไปจนสุดทางไกลๆเราจะเห็นเป็นภูเขาที่มีหิมะอยู่แล้วก็มีน้ำตกนะคะน้ำตกเนี่ยก็คือเป็นน้ำไหลลงมาอยู่บนทางคือเราก็จะมีต้นไม้เป็นสีเขียวน้ำเงินเนี่ยบางทางน้ำอยู่นะคะซึ่งต้นไม้เนี่ยก็คืออยู่หลังโดมซิตี้อีกทีหนึ่งThe water is glowing. All water is glowing on normal worlds. Above the cavern opening is an oval tunnel with semi-spherical domed lights going down inside. น้ำที่นี่นะคะก็คือมีพลังงานก็คือจะมีแสงสว่างขึ้นมาเหนือน้ำนะคะแล้วตรงที่น้ำตกด้านบนขึ้นไปเป็นเหมือนถ้ำแล้วข้างในมันก็คือจะมีโดมครึ่งวงกลมอยู่ในนั้น You're up in the atmosphere looking down at this mountain and this dome. You see 3 golden-sided, 4-sided pyramids with quartz caps in the back, an oval blue-green lake, little white pathways between little ivory-colored domes, a semicircular mountain range with waterfalls put there for the aesthetic benefit of the people who work here. ในที่นี้นะคะเราก็จะเห็นเป็นพีระมิด3 อันเนี่ยก็คือมี4 ด้านแล้วก็มีควอร์ตนะคะแล้วก็จะมีโดมอยู่นะคะก็เชื่อมวางกันเป็นเหมือนกับเป็นรูปสามเหลี่ยมเราจะเห็นน้ำตกที่มีน้ำที่ตกลงมาเป็นแอ่งน้ำเป็นรูปวงรีแล้วก็เป็นทางน้ำไหลนะคะภาพบรรยากาศต่างๆเหล่านี้ก็คือไปทำให้สวยงามสำหรับคนที่มาทำงานอยู่ที่นี่ These dome cities and their technology and the transport tubes are oceanic. They're on many world systems in the Galactic Alliance. ที่นี่นะคะโดมต่างๆก็คือได้เทคโนโลยีมาจากโอเชียนานะคะจริงๆแล้วมีหลายดาวหลายดวงที่ก็มีเทคโนโลยีต่างๆกันไป We find ourselves walking on one of the little ivory-colored pathways, looking at the oval lake, and there's Master Opellum standing there with his right hand up to greet us. He works here. เราเหมือนกับเราเดินเข้าไปหาตรงแอ่งน้ำที่เป็นรูปวงรีนะคะแล้วเราก็เห็นมาสเตอร์โอเปรัมยืนอยู่แล้วยกมือขึ้นมาทักทายเรา Ed and Did are hovering beside him. ท่าเดนก็บินอยู่ข้างๆมาสเตอร์โอเปรัม There's tall violet lavender grass glowing on each side of this, and these trees that look like these giant weeping willow trees with broad spoon-shaped leaves glowing. แล้วก็จะมีต้นหญ้านะคะก็สูงประมาณฟุตออกเป็นสีม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะขึ้นมาอยู่ล้อมรอบกับต้นไม้ที่เราเห็นเป็นแนวต้นไม้เนี่ยเป็นเหมือนต้นเขาเรียก weeping willow tree นะคะที่ใบเขาเหมือนกับเป็นใบไม้เป็นใบเป็นช้อนนะคะสว่างไสวในตัวเองนะ And then you see the 10-foot tall Xeonternamus couple standing in the grass. You see the Donantalus couple standing in the grass and their son.
You see Satnam here. These are in the Galactic Alliance personnel, and a male and female standing beside you, the guides that started you on this journey to keep your primary implant turned off. แล้วเราก็เห็นคู่ของเซียนทรานามุสเนี่ยนะคะยืนอยู่ทั้งคู่สามีภรรยาแล้วก็ดอสมุนทารุสเนี่ยที่เราไปมาเจอกันเนี่ยนะคะยืนอยู่บนหญ้าตรงนี้นะคะแล้วเราก็เห็นซัดนามนะคะแล้วก็คู่สามีภรรยาที่ยืนประกบเราอยู่เนี่ยเขาก็คือปิดตัวอิมแพลนให้เราอยู่ขณะนี้ You look down and find your feet wiggling in emerald green glowing sand. ตอนนี้นะคะเรามองต่ำลงมาปรากฏว่าเท้าของเราเนี่ยไปยืนจมทรายสีเขียวมรกต You're at the beach. Turellian's standing out in the water still with his thumbs up with the golden light around it, putting a higher form of the hue around us. ตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดนะคะแล้วเห็นทอร์เรียนเนี่ยยืนอยู่เหมือนในลักษณะเหมือนน้ำเป็นพลังงานที่เป็นเหมือนน้ำแล้วก็มีแสงสีขาวทองนะส่งผ่านนิ้วโป้งของเขาทั้งสองคนนั้นอยู่ล้อมรอบพวกเรา The Internamus couple is on the beach. Satnam's on the beach. I'm on the beach. Perry's on the beach. You reach down and pull up this glowing sand. It goes into your palm, goes up through the top of your head, and goes into the white core of your being, the Atma hovering there. This is to help you remember your lives in the lower dimensions of time and space. It is a gift from the Zentranamus race on the other side of the galaxy. เซตคู่ของเซียนทรานามุสนะคะก็อยู่ที่ทรายกับพวกเราซัดนามก็อยู่ที่นี่สกอตต์แพรรี่ก็อยู่ที่นี่นะคะแล้วเราทุกคนก็คือกรอบทรายสีเขียวเนี่ยขึ้นมานะคะแล้วก็พลังงานนี้ก็คือส่งผ่านมือของเราขึ้นไปที่ใบหน้าที่ยิ้มแล้วก็ไปที่อันมาของเรานะคะที่นี่นะคะที่เรากรอบทรายเป็นพลังงานตรงนี้เป็นของขวัญจากดาวเซียนทรานามุส You're hovering around Turellian in space, looking at the planet Earth with its polar ice caps that you're used to. และตอนนี้นะคะเราก็ลอยกันอยู่ในอวกาศนะคะนอกโลกนะอยู่ล้อมรอบทอร์เรียนเหมือนที่เราทำกันตอนออกเจอร์นี่ Then each one of you find yourself hovering as an Atma near the ceiling where you live. And these two beings, the man and woman from the Galactic Alliance and the Atmas hovering above them, are standing beside you now, too. ตอนนี้เราจินตนาการว่าเราลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องของเราแต่ละคนนะคะแล้วบีอิงที่ประกบเราไปก็ยังอยู่ข้างๆเราทั้งคู่ The white golden light coming down through the ceiling is passing through the electromagnetic field that surrounds the Atma, through the one that surrounds your body. It's passing through it. It's going through the Earth. It's going to the center of the galaxy and up the white golden shaft of light to return to Source, passing through you for your benefit and for the benefit of others. ตอนนี้เราเห็นแสงสีขาวทองนะคะก็คือส่องผ่านไปยังสนามพลังงานรอบแอตมาแล้วก็สนามพลังงานรอบร่างกายของเราส่งออกไปยังโลกของเรานะคะแล้วผ่านไปยังแกนกลางของกาแล็กซี่ของเราแล้วกลับไปยังพระผู้สร้างและพลังงานนี้ก็สื่อส่งกลับมายังพวกเรานะคะเพื่อประโยชน์ของพวกเราทุกคนและเพื่อทุกคนเพื่อคนอื่นๆด้วย We have returned. When you're ready, open your eyes. ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะคะเมื่อพร้อมแล้วลืมตา Now that's a journey. Say that, Perry. นี่คือการออกเจอร์นี่ของพวกเรานะคะ This is recorded. So when it's sent to Perry, it'll be up on my YouTube channel. It'll be on hers. You can go and watch it again in a couple days. Get a cup of tea, turn off the phone, and you'll find you have a great ability to understand all of it when you go on it the second time. เราได้มีการบันทึกเอาไว้นะคะแล้วเดี๋ยวแพรรี่ก็คือจะลงเอาทางช่อง YouTube ของแพรรี่อีก2-3 วันกลับมาฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะจะได้จดจำได้จะได้เราจะเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ดีและเราก็ฉลาดขึ้นด้วย We went a lot of places in 2.5 hours. More than expected, I'm sure. เราไปกันหลายที่มากเลยนะคะในเวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งมันเกินกว่าอาจจะเกินกว่าที่เราหลายคนจะคาดหวังหรือจะคิดไว้อีกนะคะ I told you these journeys are going to do a lot more for you than just removing secondary implants. อย่างที่สกอตบอกนะคะว่าเจอร์นี่ในครั้งนี้จะช่วยอะไรพวกเราทำให้เราจดจำรู้อะไรได้มากขึ้นกว่าการที่จะทำแค่ remove implant อย่างเดียว I wish you all the best in every way. It's been a privilege for me to guide you in this way with friends not from this world and master teachers. And so I will bring this recording to a close. คือสกอตและก็สกอตนะคะก็คือส่งความปรารถนาดีให้กับพวกเราทุกคนนะคะรวมถึงมาสเตอร์บีอิงต่างๆนะคะที่เขาพาเราออกเจอร์นี่ในครั้งนี้ด้วยเดี๋ยวสกอตจะปิดการบันทึกนะคะ